Voilà, bonsoir, bonsoir, bonjour. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je salue tous les fidèles musulmans du monde entier. Et que Dieu accepte notre prière d'aujourd'hui, vendredi. Aujourd'hui, et nous sommes le 2 déjà, parce que les erreurs passées. Nous sommes, disons, le 1er octobre, 2 novembre 2024. Dieu merci, c'était tombé sur un vendredi. Et je salue tous les fidèles musulmans du monde entier. Donc, on jaaraama musidɓe fulɓe Guinée, Guinée lan hiwron kala ka wontirɗon nder aduna lan fof, partagez o vidéo très, très bien. Ah, janfa, janfa moƴƴa. Donc, chers Guinéens et Guinéennes, chers compatriotes guinéens et guinéennes, venez, je vais vous informer, je vais vous donner la déclaration de ce farfelu ministre, soi-disant ministre de l'administration et du territoire, territoire quoi là. Le complot, l'organisation, ceux qui sont en train d'organiser là, le banditisme, ethnocentrisme là. Vous allez écouter les preuves, mi holla on preuve ji ɗin ko fii honɗun, e o soi-disant ministre yo remplace ɗo oya raciste jo wonnooɗo ɗo ko Mori Konde, yo andi ɓe fof ko Konde, Konde, Konde. Fof ko condamné ɗum. Donc, tous les deux ministres là ont été condamnés. On a dit fof ko Konde, Konde. Donc, c'est un gouvernement, c'est-à-dire, c'est un gouvernement de Malinké. C'est comme ça, celui qui veut l'entendre comme ça, le reste là, ça me lance au pôle Nord. Donc, Guinéens et Guinéennes, chers compatriotes, écoutez très bien cette vidéo-là, écoutez bien le live là, le direct là. Pourquoi, qu'est-ce qu'ils sont en train d'organiser à travers ce qu'ils sont en train d'organiser là, que les trois grands partis politiques là, l'UFDG, UFR, RPG Arc-en-Ciel, vraiment, eh, Mamadi Doumbouya, tout ce que tu vas faire là, ici, là, nous, on va venir comprendre la vérité. Donc, partagez o vidéo ka nder groupe ji fof. Ko fii honɗun ɓenni o ɗeya parti politique ji fof éliminaama, UFDG e ɗiya parti ji politique ɗiɗi, RPG Arc-en-Ciel, UFR de président Sidia Touré, wo e ɓe nder observation. Ko honɗun non complot ko ɓe faala organisegol ɗo? Ko ƴettugol système Sékou Touré on kadi, adda système Sékou Touré on, pouvoir autoritaire on, ko ɗun ɓe faala waɗugol. Jooni plan maɓɓe on, mi aray ɗo mi naata e détail on kadi, jentoɗon témoignage on kadi. Parce que min nde lan woola, mi aray mi jonna on preuve. Jentoɗon très bien ko wona organisé, ko fewndo ɗo. Faami, ko artirgol système Ahmed Sékou Touré on kadi e la Guinée. Mais Mamadi Doumbouya ko yeggiti, nous sommes en plein 21e siècle. Avec la globalisation aujourd'hui, Mamadi Doumbouya, vous ne pouvez pas tromper quelqu'un, jamais de la vie. Si tu vois que les Français sont sortis du Mali là, Burkina là, Niger là, c'est grâce aux réseaux sociaux là, les communicants, les blogueurs, les activistes burkinabés, maliens et du Niger là. Maintenant, le complot que vous êtes en train d'organiser maintenant là, pour faire retourner la Guinée dans le système de feu Ahmed Sékou Touré là, Mamadi Doumbouya, ça ne va pas marcher. Maintenant, je vais venir ici, je parle avec des preuves, je vais montrer les preuves à mes fans. Donc, partagez, waɗee cœur ji ɗin. Yo anndi ɓatin waɗi ɗum jooni, kappere ɗen Gambi. Nane a noddi lan, innuɗaa mi alaa waɗde live, mi alaa yiɗde cœur ji maa ɗin. Donc, si mi fuɗɗi ga algor wowlugol e ɗum jooni, ɓe attaquay passant on kadi. Donc, ko en waɗu fewndo ɗo cœur ji ɗin moƴƴa, bombardo Mandela an tigiri, bombarde cœur ji ɗin. Voilà. Donc, Guinée, ko complot, ko ɓe faala organisegol ɗo kon. Parti déjà, Mamadi Doumbouya, ɓe waawata éliminugol Cellou Dalein. Ɗi parti ji ko ina ɗo ko fof ittama. Ko honɗum woni ɗum? Ko argol ɗo yo waɗoya ɗo, goɗɗo o uddita parti politique. Mais ɗo en fuɗɗaade on détail taw, ka inbox an ɗo, ka WhatsApp an ɗo. Hannde, gila hankin, ka mi sikki gila hankin haa hewti hannde, mi heɓi téléphone an on heewi fayda plus de 100 et quelques WhatsApp, ɓe addani la message vocal ji, ɓe wata jentaade fof. Woɓɓe haray no sikkude mi sali jentagol. Mais mi jentike 30 à 25, 25 à 30 mi jentike WhatsApp on. Mi nani koyno ɗon lan ɗo, wo Baylo Bulldozer yehi yalti ka page Paykun Saare. Ko o woli ka page Paykun Saare. Yo anndi min mi alaa naatugol e détail. Ko ɗun si mi waɗi live, min nay on, kala ko mi woli woo, yo on ƴettu windon maron. Yo on anndi mi wolan on ɗoo, min si saa'i on hewtike ka Cellou Dalein hendoto laamu ngun woo. Kala wonɗo takko Cellou, président Cellou Dalein woo, hara no miijinoo janfagol mo. Min ni Alla, Alla aray wirtugol ɓe gooto gooto. Yahe ndaaron vidéoji an ɗin. Yahe ndaaron vidéoji an ɗin, furi on, jirgiton fow ndaaron. Ko ɗun si mi woli, min nay winde maron. Mi wolanno, nde laamu ngun no ɓatto Cellou Dalein woo, woɓɓe wirtoto, woɓɓe wartoyto, woɓɓe, c'est-à-dire, herso en haa jokkita kadi UFDG, lanndo Cellou Dalein ko ɓe waɗi kon, yo Cellou yo muñño ɓe. Mi wolani non ɗun fow, mi expliquani on. Donc, Baylo Bulldozer e Paykun Saare live ko ɓe waɗi woo, Baylo Bulldozer, na min woni mawɗo makko, na min woni, c'est-à-dire, na min gérata mo, Paykun Saare kadi, ko live makko waɗi. Donc, sifa ɗin piiji, tan o addana inno yo on waɗu live ɗon, fii ɗun e ɗon. Baylo Bulldozer ko hunduko makko o ƴetti woli ka Facebook. Ko kanko anndi ko woli kon. Mo bee no anndi ko miijii kon, mais ko Alla anndi ko waɗata. On faami? Haa hannde gila Alla tagi aduna, haa hannde hay gooto innaali no mari gunndoo, no mari ƴoyre ɓuri Alla taguɗo leydi e kammu ndin. Mo bee hettay kuuɗe mun ɗen. Mo bee ko miijii woo hettay. Ko aduna nii. Ko honto Sadiba Kulibali woni hannde? Alaa e Seexuna ko honto woni hannde? Ko honɗun ɓen woni woo laali e hoore Cellou Dalein? Ko honɗun Sadiba Kulibali yahaano hersingol Cellou Dalein ka galle makko? Donc, ɗun min taw noddan wolangol ɗun kaari waɗi live, e ni e ni. Faalaaɗo o waɗugol live yo waɗu live haa o ronka. Yimɓe, Mandela waɗaama kaso, 27 ans d'emprisonnement. Nelson Mandela yalti woni lanɗo ka. Robert Mugabe, mi jonnay on tun exemple ji ɗin. Robert Mugabe naatuno kaso ɗo plus de combien d'années? O yaltuno woni président ka. Hein? Kanano. Alassane Dramane Ouattara, Côte d'Ivoire ɗo, ko honɗun woni o wolano ka hoore Alassane Dramane Ouattara? Alassane Dramane o na e nder troisième mandat makko on woni no. Sonko, ko Macky Sall ari ɗo, ko honɗun Sonko wona heɓaali e nder Sénégal? Hannde ko hombo woni dirigeude Sénégal? Na Diomaye Faye e Sonko. Donc, terte kala mo bee, chacun est libre de dire ce qu'il veut. Voilà. Si Cellou Dalein est un homme, c'est-à-dire est un homme public là, Cellou Dalein c'est ko aaden politicien jo. Fow yaltay ɗo wola kala ko faala e hoore makko. Terte ɗum fow ko politique. Taw ndaaru ɗum, taw considère ɗum. Yimɓe buy adene, ndaari ko woni wolde. Terte ɗum fow ko birdi birdi. Ɗum fow ko birdi birdi. Ɓati Baylo Bulldozer na o Alla. Na o Alla hannde, na laakara o gollata, na o malaykaajo. So inni ko ni e ni, terte mo. Mo bee hettay jikku mo, mo bee hettay ko miiji. Ko ni aduna, terte. Mandela sokama ɗo, porto ɓen yenni, wari ɓaleeɓe. Combien de millions wara Afrique du Sud ɗo e Mandela laamaade? O waɗi 27 ans de prison. O yalti kadi, o laamaaki, o laamanooki. Alpha Condé ɗo, 45 ans e mo ɗaɓɓude laamu. Ko gila duuɓi jelu ni président Cellou Dalein no ɗaɓɓude laamu? Gila duuɓi jelu ni? Alpha Condé waɗɗo 45 ans ko opposant. Hein, régime Sékou Touré. Ari Lansana Conté. Haa o ari ɗo, Sékouba Konaté organise ɗo, yehi ƴetti victoire Cellou Dalein on jonni mo. Ka. Donc terte ɗum, min tan o addanan sifa ɗin vocal yi. Si ɓe faala yo ɓe waɗu live, ɓe wola kala ko ɓe faala. Ko page ji maɓɓe, ko kamɓe soodi téléphone ji maɓɓe ɗin, ko kamɓe jeyi unité ji maɓɓe ɗin, yo Baylo Bulldozer, yo wolu kala ko faala. Ɗum ko kanko anndi ɗum. Ɓay non na o Alla, na o malaykaajo, na o annabiijo. Yo wolu kala ko faala. Kala ko faala. Voilà. Donc, Docteur Ismaël Tigiri no anndi min e makko ko men yewtono ñande goo ka téléphone ɗo. Docteur Ismaël Ba no anndi, mi nodduno ɓe, mi haalani ɓe gunndooji. Docteur Ismaël Ba, hiɓe wuuri, ɓe maayaali tawo. Hiɓe wuuri sellike, mi nodduno Docteur Ismaël Ba. Min, na iide piiji ɗo kadi ko woni arde ɗo ko, mi haalani Docteur Ismaël Ba, kam jooɗii ɗo, hannde ko juma mi juuli, si mi feni, ta Alla jaɓanan ko mi juuli kon hannde juma o. Lande Docteur Ismaël Ba, mi nodduno ɓe en privé, mi haalani ɓe, ko waɗi ɗo ko, ko Baylo Bulldozer woli ɗo ko, mi nodduno ɓe, mi haalani ɓe. Min ni mare ma ndi to ɗon haala an kam, min ni yo wonu gunndo hakkunde mo. Inne tun président Cellou Dalein, yo ɓe waɗu beaucoup attention. Min ni président Cellou Dalein, yo ɓe haalan président Cellou Dalein. Naa mo be Cellou Dalein ƴettata téléphone jooni, yewta e la communication. Min ni Cellou Dalein yo Yo ɓe waɗu hoore maɓɓe ka place maɓɓe. Ko ɓe wonino grande personnalité dans le monde entier. Yo ɓe respectu hiérarchie grande personnalité maɓɓe on. Na ƴettugol to yewtida e communicant jo, ma blogueur jo, min ni président Cellou Dalein, yo ɓe arrêté ɗum fow. Yo ɓe arrêté ɗum fow dans l'immédiat. Yo ɓe arrêté ɗum. Un grand, c'est un grand. Yo anndi lan jokkuno président Cellou Dalein, gila au temps d'Alpha Condé, min yo ɓe accu yaagol jooɗo ka radio Lamine Guirassy Espace. Alaa ko mi wolano. Donc, président Cellou Dalein yo wattan hila kadi. Na mo be ƴettete jaaboto e téléphone. Taw duwaaka jaabogol wonɗo wo e téléphone. Donc, ɗum mi faalano kadi répétugol ɗo. Docteur Ismaël, hiɓe wuuri selli ken fewndo ɗo, ko ɓe seede an, ko min yewtuno kon en privé. Donc, mi feƴƴii ɗon. Terte, ɗum ta sunno hannde, ta sunno janngo, ta sunno faɗɗi janngo. Mo bee ko miiji kon hettay. Mo bee ko faalaa kon, ko Alla anndi ko waɗata. Voilà, ko Alla anndi ko waɗata. Donc, en iwi on côté ɗon. Donc, côté non, fii parti politique ko ɓe woni e wolude ɗo ko, o plan machiavélique ko ɓe woni e waɗde ɗo ko fow, ko artingol ɓiɗɗo Sékou Touré on kadi yo artu la Guinée. O uddita parti politique makko on. O uddita parti politique makko on. Ɓe ɓe itti ɗo fow, ɓe ni wo ɓe ittiɓe ka parti politique fow, on groupe fow kadi immo, jokka, iwtira ɓaawo ɓiɗɗo Sékou Touré on. Ɓe waɗa élection, ɓe inna, ɓe ƴetta laamu ngun kadi, ɓe jonna mo. Jente lan très bien, mi holla on kadi preuve ji ɗin jento ɗon. Hoolo ɗon kon woni e wolde kon. Donc, ɓati hare woɓɓe nanta pulal ngal, je vais dire ça en français. Donc, chers Guinéens et Guinéennes, chers compatriotes guinéens et guinéennes, le complot que le CNRD est en train de préparer aujourd'hui contre tous les partis, contre les partis politiques là, je m'adresse pas aux petits microbes des partis politiques là. Des politiques qui n'ont pas de siège, comme ils ont dit, les partis politiques qui ont leur siège là dans leur salon et dans leur chambre là de 12 mètres carrés là. Je m'adresse pas aux gens là. Mais le complot qu'ils sont en train d'organiser contre tout ça là, c'est contre l'UFDG, hein. Parce qu'aujourd'hui, si on regarde RPG Arc-en-Ciel là, RPG Arc-en-Ciel à l'heure là, ils n'ont pas un remplaçant. Président Sidya Touré, lui, déjà, il est calé en Côte d'Ivoire là-bas, il est en train de manger son argent dans la tranquillité, tranquillement, tranquille. Donc, le seul parti politique qui fait trembler, c'est-à-dire tous les partis politiques aujourd'hui en Guinée et le CNRD là, c'est l'UFDG, le président Cellou Dalein. Tous les marmayas là, ceux qui sont en train de faire là, leur voyoucratie intellectuelle là, tout ça là, c'est contre le président Cellou Dalein, contre l'UFDG. Maintenant, le complot qu'ils sont en train d'organiser ici, le fils de Sékou Touré va rentrer en Guinée. Quand il va rentrer en Guinée, il va créer un parti politique. C'est pour cela, quand j'avais vu le petit, le farfelu là, Madik Sans Frontières là, le semi-analphabète là, quand il parle le français, tu n'as même pas l'impression que l'homme là est, c'est-à-dire, l'homme là est rentré dans l'avion une fois dans sa vie même. So woli français, a sikkay ko aso kappe kankan woni wolde français. Yo andi sorti makko on ɗo. Oui, j'ai créé mon parti politique là. J'ai dit, mais toi, tu as dit, tu as étudié dans quelle école même ? Un pays qui n'a pas de constitution, comment on peut prendre l'agrément d'un parti politique te remettre ? Yo ma dit ɗum ka. Donc, terte. Le complot qui est là, là maintenant, c'est d'éliminer tous les petits partis politiques depuis 1958 jusqu'à 2024 là. Est-ce que nous, on a eu plus de 200 partis politiques en Guinée ? C'est-à-dire, le CNRD là, vous pensez que, c'est-à-dire, vous êtes trop intelligent, quoi. Depuis que la Guinée a été Guinée là, depuis 1953 jusqu'aujourd'hui, la République de Guinée là n'a même pas dépassé même 15 partis politiques. Vous nous parlez de 200 et quelques partis politiques, 100 et quelques partis politiques, 53 ont été, c'est-à-dire, non, c'est de n'importe quoi. Maintenant, le complot que vous êtes en train d'organiser aujourd'hui là, pour s'attaquer seulement à l'UFDG, parce que tout votre voyoucratie et la mafiotocratie que vous êtes en train d'organiser là, c'est pour s'attaquer seulement au président Cellou Dalein et son parti politique, l'UFDG. Mais Mamadi, tu es en train de jouer avec le feu. La guerre civile que vous voulez organiser en Guinée, je vous ai dit, cette fois-ci là, ça aura lieu. Wallahi, billahi, tallahi. Mamadi Doumbouya, tu n'as rien compris encore. La guerre civile que tu veux faire, tu veux organiser, vous voulez, votre petit clan ethno-malinké là, que vous voulez organiser cette guerre civile en Guinée là, Cette fois-ci là, il y a pas de sacrifice pour ça. Ça va arriver. Dès que Mamadi Doumbouya va foncer, qu'il veut se cramponner au pouvoir. C'est ce que je te dis, Mamadi Doumbouya. Il faut être l'homme le plus bête du monde. C'est-à-dire le plus grand analphabète de la planète même. Tu ne peux pas faire un coup d'État, tu tues plus de 250 personnes. Tu prends les Dadis, tu les juges crimes contre l'humanité. Tu tues Célestin, tu assassines Sadiba Koulibaly. Tu prends les Kassory, tu les déposes en prison. Et les autres là. Kassory même aussi, c'est le karma de Dieu qui sont en train de les cogner en prison là-bas. Damaro et Diané, ils sont pleins là-bas. C'est le karma de Dieu qui sont en train de les punir comme ça là. Parce que Diané était ministre de la Défense, non? Quand Diané était ministre de la Défense, il y avait combien de gendarmes, hauts cadres de l'armée, Soussou, Malin, Soussou, Peul et Forestier là, il y a eu combien que Diané, qui est l'ancien ministre de la Défense d'Alpha Condé là, il y a eu combien de hauts cadres, Soussou, Peul, Forestier là, qu'ils ont fait disparaître? Combien? Et le même Mamadi Doumbouya qui faisait le sale boulot là pour eux. C'est pour cela, quand il est venu, après le 5 septembre, le mois d'août là, le mois d'août 2022, quand ils l'ont déclaré, Mamadi Doumbouya, à faire de sale boulot là, s'il est nécessaire, il va continuer de faire le sale boulot là. Donc, c'est un habitué. C'est-à-dire, c'est son habitude. Donc, le plan que vous êtes en train d'organiser ici là, pour éliminer tous les partis politiques là, soi-disant plus de 200 et quelques, Mamadi Doumbouya, les gens ont été à l'école. Depuis 1958 jusqu'aujourd'hui, la Guinée n'a jamais, on n'a jamais eu plus de 200 et quelques partis politiques en République guinéenne. Si c'est trop, c'est 14 ou 13 ou 7 même, ou 8, jusqu'aujourd'hui en 2024. Tu entends les farfelus mentaux là, dire 53 annulés, et 37 en suspension, 3 en observation. Je dis, je me demande, mais votre français là, c'est qui vous pousse même d'inventer les mots là? Donc, on va écouter la complicité de ceux qui sont en train d'organiser là. Tout ça là, c'est pour éliminer l'UFDG. Parce que l'UFDG est gênant aujourd'hui. L'UFDG est proche du pouvoir. Mais enen Fulɓe ko min nata on kon. Kala pullo inniiɗo immoto jooni ɗumanno président Cellou Dalein. Acci Allah ko lanɗo. Allah ko lanɗo. Allah ko lanɗo. Yo anndi ɓati ɓe waɗi o coup d'État au début. Sadiba Koulibaly, ko honɗum ɓe wariri Sadiba Koulibaly? Ɗum ɗon kadi mi aray, mi explica non, mi holla on vidéo. Ɓati ɓe annduno Sadiba Koulibaly, ɓati Mamadi Doumbouya waɗi coup d'État on. Sadiba Koulibaly, lui, il voulait la vérité, la transparence. Mais, comme ils sont partis dire à Mamadi Doumbouya là, pour rester au pouvoir là, lui là, Sadiba Koulibaly va t'empêcher de rester au pouvoir. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut passer par Ouya Sanda, Ouya Sanda Kouyaté. Ouya Sanda Kouyaté là, il faut passer par lui, par Idi Amin et Bala Samoura pour éliminer Sadiba Koulibaly. Pourquoi je dis ça là? Je vais vous montrer la vidéo, une ancienne vidéo de Sadiba Koulibaly, où il parlait. Et regardez bien la vidéo, cette vidéo-là. Vous allez écouter la déclaration de Sadiba Koulibaly. Maintenant, on va aller sur le cas des partis politiques là. Donc, ils vont éliminer tous les partis politiques là. Et après, ils vont amener le fils de feu Ahmed Sékou Touré en Guinée. Il va créer un parti politique. Tous les petits partis politiques là encore qui ont été éliminés par le CNRD là, qu'est-ce qu'ils vont faire? Ils vont tous se regrouper maintenant pour aller avec le fils de feu Ahmed Sékou Touré là. Ahmed, comment il s'appelle là? C'est Mohamed quoi là? Le fils de Sékou Touré là. Ils vont aller s'allier, c'est-à-dire se allier avec le fils de Sékou Touré là qui va créer son parti politique. Donc, pourquoi Mamadi Doumbouya veut faire ça là? Parce que Mamadi Doumbouya sait qu'il ne peut pas être candidat le 31 décembre. La transition va prendre fin. F-I-N, ça va finir. Il veut, il ne veut pas, il sait. Maintenant, ils sont en train de préparer maintenant le fils de Sékou Touré. Il va rentrer en Guinée, il va créer son parti politique. Tous les nyama-nyama des partis politiques qu'ils ont éliminés là, et tous maintenant, ils vont faire quoi? Ils vont faire marche arrière maintenant. Ils vont aller derrière le CNRD. Pourquoi je dis ça là? Vous allez écouter les témoignages de quelqu'un. Écoutez, on va écouter ça. Mais c'est en malinké, la dame, elle a parlé en malinké. Écoutons très bien ça ensemble. Vous pensez que vous êtes trop intelligent. Ɓe no sikkude ɓe mari hakkil. Kala ko ɓe faala waɗde ɗo, nous on vient, on informe les gens en temps réel. En jentoto ɗo debbo mani, déclaration debbo maninkaajo on na. On ŋalɗay hannde kadi. Billahi. Ko ɗum minni ɓe, ɓe guerre civile ko ɓe faalaa la Guinée kon. Hakkunden Alla ɓe heɓa hikka. Marsa e net hikka. Jente ɗo, écoutez, écoutons ensemble. Jente très bien, on va écouter ça ensemble. Ko on plan ɓe faalaa waɗde jooni. O parti politique ɗo fof ko contre seulement UFDG. Fii UFDG tun, fii o parti politique ɗo. Donc, ɓe décidi. Déjà, Mamadi Doumbouya, mi haalaniino. Ko ƴettunoo laamu ngun le 5 septembre. Ɓate o noddi les leaders là au palais. Mi haalani on, regardez cette vidéo là. Comment Mamadi, il était assis. Comment il regardait Cellou Dalein. Avec une haine. Himo ndaarude Cellou Dalein, himo moni haa yeeso ngon ƴuufi. Mo jooɗi ni, Doumbouya mo ndaarude Cellou ni. Mi yaltuno ɗo, mi waɗi live. Min ni, regardez bien cette vidéo là. Mamadi Doumbouya a une haine contre Cellou Dalein. Min ni, dans son visage, ça c'est lui. No janngo ka yeeso makko. Comme Alpha Condé n'a pas pu t'éliminer là, moi, Doumbouya, je vais t'éliminer. C'est ce qu'on lisait sur le visage de Mamadi Doumbouya. Regardez cette vidéo-là. La vidéo là existe encore. Mi yaltuno ɗo, mi waɗi live. Min no yon wattan hila. Ndaare ko ɗum français ɓe innata regard. No wonno ndaarirde président Cellou Dalein no min, ɗum ko mone. Sa monanike goɗɗo, haray ya mari rage. Ko ɗum innete français rage. Haray mo ya moni, ya moni e nder ma. Min, o vidéo ɗo, ngo yeeso Mamadi Doumbouya, min, c'est pas clair. Ça parle trop. Oh, ça signifie beaucoup de choses. Ɗo Mamadi Doumbouya no wayi wa sa inni, ko Alpha Condé ronku ma warugol. Mais min, mi warete ni e ni, min ndaare o vidéo ko ɗum firi. Donc, en jentoto ɗo plan ko ɓe faala waɗde ɗon, ɓiɗɗo Sékou Touré on naata la Guinée. Ɓe udditano mo parti politique. Koye parti politique koye ɗo itta koye fow ɗo. Koye fow non escroc e ko immo non jooni inna o no yaade jokka CNRD on. Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya jooni non o wona o écarto. O ina non jooni yo ɓe organise élection ji ɗin libre et transparent. Ɓe wujja non élection ji ɗin kadi ɓe ƴetta ɓe jonna ɓiɗɗo Sékou Touré on. Faame moƴƴa kon woni e wolande on. Min de lan wola mi hollay preuve. Jentoɗon ɗum, mais koye maninka debbo on woni e wolde. Jenta e de plan maɓɓe on. Donc, ko inneten ɗo hay Assimi Goïta e Mali en no manani Mamadi Doumbouya, ɗum fof on jentoto. Jenta e de ɓe ko waɗɗa o, ko ɗum mi innata enen fulɓe. Fatturu ma yo ɓurane fatturu goɗɗo. Ɓe no woniri wo no woniri. Leñol maɓɓe ngol no ɓurani mo. Ɓe leñol wo leñol fii laamu. Mi wooli, mi woolitike. Mi wooli, mi woolitike. Jente ɗo kadi, plan ko ɓe woni waɗde kon. Ko ɗum ɓe addi o problème ɗo éliminugol. Kan yanni ɲinan san ye ban. Jente na. Diinɛ bɛɛ y'a furukan ni Afiriki bɛɛ y'a ladɛ. Mi wata wolugol ɗum fof e pulaar mi wolana on. RDA jaba ka abala. Alu mɛnnu ye Guinée la yɛrɛtigiya ta fan di, alu ye ka Laginɛ la indépendance di a ma. Nba Laginɛ RDA wole makirida Mali abala la kunbara dɔ, 2024 konbiti tere 26 ni a 27 ma. Mali RDA la congrès mɛn kɛra Bamakɔ le 26 ka si le 27 octobre la, ba alu ka Laginɛ RDA makiri le o koɲa dɔ. O bɛn sema kosɔn, Manga Mori Bangura mɛn ye Kuruka kunna ten, ale mɛn parti dirigé la ten, o ye jilafogi la dunen kɔfɛ, o k'a yira yen ko Seku Ture denkɛ Mohamed Ture, André Marida kɔsɛn Guinée kɔnɔ a tɛmɛn. O kuma tɛmɛna ni Guinée Matin baarala dɔ de tɛ Bamakɔ. Mali manton fa Modibo Keyita la Kuruka la kunbara sen naani fɛ Bamakɔ. Barimɛrɛ don Modibo Keyita la parti o la congrès sen naani sen fɛ Bamakɔ. Alu miiriya sera Guinée fana Kuruka kɔdɔkɔdɔba ma, Laginɛ parti kɔdɔkɔdɔba, alu miiriya sera o ma k'o makili. Nba Manga Mori Bangura ni keyali dolu le bɔra Guinée kɔnɔ. Manga Mori Bangura ale ni missionnaire dolu le bɔra Laginɛ jamana kɔnɔ ka wa Kuruka kɔyida kanma bara wo dɔ Bamakɔ dugu kɔnɔ. A k'a yira ko Seku Ture, Kanti Ahmed Seku Ture denkɛ Mohamed Ture, ko a bara bila ka bɔ wusu la fewu, ka tun Mohamed Ture, André Marina la bɔlɔnka ani a muso Denise Cross Ture bɛɛ le jankinda 2019 konko dibi la, mois d'avril 2019, alu bɛɛ condamné da ka alu bila san 7 wusu la, ka alu bila san 7 kaso la Amérique jamana kan, k'alu bara denmuso dɔ jɔn ɲamira. Denmuso mɛn tɔgɔ ko Zena Jalo. Barenu, alu k'a yira fana ko san 7 wusu wo bɔnɛ a la, san 7 kaso wo tɛnɛn ka bɔ a la fewu, ko Ko dalawari 288,000, alu ka kan k'o sara k'o di denmuso ma. Nba Mankan Mori Bangura kan, ko Seku Ture denkɛ bara bila, ko Mohamed Ture mɛn bilada san 7 wusu la, bari n d'a fɔ ko a bara bila a tɛmɛn a di don Conakry. A k'a yira fana ko a la nali bara fɔ k'a bɛn san 2024 laban ma, ko yanni 2024 mɛn ye ban ko a di don Conakry, ko Mohamed Ture la kolu dɔ bɛn ni dɔ ten, sari la kɛ. On nani ko debbo on woli ɗo, wo ko teddungal mo, e teddungal jamaa Lagine on fow, wo ɓiɗɗo Seku Ture on wonnooɗo, waɗanooɗo kaso, condamna Amérique wo 7 ans, wo ɓiɗɗo Seku Ture on yaltinaama jooni, wo ɓe ni yo yoɓu mbuuɗi ko yahata fayda haa e 300 000 dollars. Wo non jooni wo ko teddungal Lagine fow jooni, wo ko debbo, on nani ko, c'est-à-dire o complot maɓɓe ɓe accitata ka ƴiiƴam maɓɓe woni. On nani wo debbo on naadunooɗo ɓiɗɗo Seku Ture on kaso, wo ko Zeynab Diallo on ɗon kadi innete. Innugol kadi ko pullo, waɗi ɓe kadi ko boni. C'est-à-dire ɓe no mari stratégie ji en, c'est-à-dire ɓe ko ni heɓira. O manipulation maɓɓe hiɓe waawi ɗum gila temps de feu Ahmed Sékou Touré. Ko ɗum ɓe, ko ni ɓe jannira, ko ni ɓe janngiri. On nani ɗon kadi debbo maninkaajo on inni wo, debbo on ko Zeynab Diallo innete. Ko ɗum innugol kadi ko pullo waɗata ko boni e kamɓe maninkaaɓe ɓen. Donc wo jooni ko teddungal mon on fow, wo ɓiɗɗo Sékou Touré on no arde Lagine. So ari Lagine, o yi délégation immino hay Lagine, yaari haa tellemma Mali Bamako to, fii o ƴettoygol kadi innde parti politique Sékou Touré on. Mi anndaa ko RDA ka ko honɗum, wo ɓiɗɗo Sékou Touré on jooni no artude Lagine. Donc, on yi'i ɗee ɗoo balɗe ko Idi Amin yahuno Farana naɓi ɓiɗɗo e ɓeyngu Sékou Touré on, min on ko campagne. Ɗoo min ni hakkunde Mamadi Doumbouya e Idi Amin, min ni affaire on fuɗɗike. Jooni ko on plan ɗoo. Ko honɗum non kadi mi wolanta ɗoo Baba Bari. Nden mi live ko mi waɗi hannde kon, vidéo mi waɗuno hannde, vidéo on kon 7 minutes. À la fin, on jentoto ko mi woli kon hannde. Ko hannde mi waɗi on vidéo e 14h45, le 1er novembre mi waɗi on vidéo. Mi aray ɗoo jentoɗon on vidéo kadi. Baba Bari kadi yo préparo. No tour makko no hewtude jooni. Donc, ɗoo hiɓe décidi. Ɓati ko Baba Bari woni e protégugol Mamadi Doumbouya. Ko honɗum no hendagol Mamadi Doumbouya jooni? Ma itta Baba Bari. Baba Bari ɓati ko on woni homme fidèle de Mamadi Doumbouya. Idi Amin, Bala Samoura, on o yaynete Spartacus Kaba. Ɓen ɗon tato jooni ɓe hiiditi jooni. Ko o complot, ko ɗum non min nuno, min ni Idi Amin ƴetti ɓeyngu Sékou Touré, naɓi mo haa Farana. Min ni ko campagne ɓe woni e waɗde ni. Jooni laamu ngun ko yo iw Kankan artira Farana. Yo anndi mi wolano on ɗum. Min ni wattane kadi hila très bien ko woni e wolde kon. On nani debbo maninkaajo on ɗoo, o ɓiɗɗo Sékou Touré on yalti kaso Amérique. Jooni mo arde Lagine, naata e fii politique, uddita parti politique. Ko ɗum, koy parti politique koy ɗoo itta koy fow ɗoo ni, ko argol ɓiɗɗo Sékou Touré on o si naati Lagine, uddita parti politique makko on. Ko ɗum ɓe woni e innude ɗoo, ɓe waɗa ka hakkille yimɓe ɓen, ko ɗum ɓe nata préfabrication mentale. Ɓe waɗa ɗoo préfabrication mentale politique, ɓe na parti politique wonɗi Lagine ɗin ko 200 et quelques. Ɗum fow ko honɗum? Ko blockugol UFDG ka élection ji hewtoyi. Innugol ko parti politique 230 ou 13 parti politique hawtiti yahi combattugol UFDG fii Cellou ta gaño élection ji ɗin. Ɓe ƴettano élection ji ɗin kadi, ɓe waɗa kadi, kon ko président Cellou Dalein wola kon, délinquance électorale, ɓe waɗa kadi délinquance électorale. Yo anndi kan haala président Cellou Dalein no wela la han on français maɓɓe. La délinquance électorale. Ɓe waɗa kadi la délinquance électorale ɗoo, ɓe na ɓiɗɗo Sékou Touré on gañike élection on. Ɓe fii blockugol kadi enen fulɓe ɓen tan hendo laamu. He, min ni on, dirudir ko haa ka jimbal. Hayno windi ka Alqur'aana. Si goɗɗo waɗiima ko boni, a muññike, a muññike fii diina on, on tigi jokki kadi. No windi, sariya on no windi ka deftere, no yaawa immagol yottoɗaa. Ɗum na alaa bakkatu ɗon few. Donc, on jentoto ɗoo. Ko ɗum debbo on woni innude jooni o ɓiɗɗo Sékou Touré on, no duwa naatugol Lagine. On yii ko on complot non ɓe organise ɗoo. Ɓe yaltata o ɗoo, ɓe na Lagine fow, 200 et quelques partis politiques no woodi Lagine. Ko fenaande. Ko, c'est-à-dire, ko fabriquegol mentalité yimɓe ɓe inna, awa ko ɗum, si élection waɗoy ɗoo, ɓe na, ko ɗi parti politique 200 e goɗɗum yahi contre UFDG tun, ko fii ɗum ko ɓen gañi UFDG, ko fenaande. Gila 1958 haa hannde, Lagine feƴƴaali hay sept parti politique. Ati, temps Sékou Touré ko parti politique unique wonno, fow no anndi ɗum. Hari j'étais petit, je connais l'histoire. Parti, c'est-à-dire parti unique wonno la Guinée. Lansana Conté ari ɗo, parti politique jigo ari. Ka Alpha Condé kari ɗo ari, parti politique jigo créa. Ɗum fow ko manigance on ɓe woni organisgol fewndo ɗo. Ko ɗum non ɓeynata ɓati ɗo, Mamadi Doumbouya mi haalani on. Hay ɓe inni mo yo ittu ben makko sadaka, hara ko nete, ben makko e ittu nete sadaka. Mamadi Doumbouya wata innugol élimina UFDG, RPG Arc-en-Ciel, UFR de Sidya Touré. C'est impossible. Ko ɗum ɓe nata ɗo, wo les trois partis politiques là sont en observation, wo hiɓe ndaarude ɓe. Nane français maɓɓe on, bonki français ko ɓe woni e wolde ko. Koye parti politique koye, ɓe na ɓe élimini koye ɗon fow. Après non, si ɓiɗɗo Sékou Touré o naati la Guinée, on ɗon si udditi parti politique makko on. Mamadi Doumbouya ina kanko na o candidat. Jooni ɓe fow, ɓe soutenay ɓiɗɗo Sékou Touré on, jooni fii protégagol mbuuɗi ko ɓe wujji kon, criminalité ko ɓe wujji kon, ɓe signida on ɗon pacte ɗigi. Goɗɗo iwa kaso Amérique 7 ans. O naata la Guinée, o uddita parti politique kadi, wo on wona président. Vous, vous pensez que les gens n'ont pas été à l'école ? Un prisonnier qui a été en prison aux États-Unis, qui a son casier judiciaire qui est sale. Hein ? Il a fait 7 ans de prison aux États-Unis. Oui. Voilà, pour violation, je sais pas, pour violation domestique, je sais pas quoi et quoi. Donc lui, il va faire 7 ans de prison aux États-Unis. Il va rentrer en Guinée. Comme Mamadi Doumbouya sait qu'il ne peut pas devenir candidat maintenant, vous allez organiser maintenant Mohamed Touré pour devenir candidat. Et soi-disant tous les 200 et quelques partis politiques là, vous êtes en train de fabriquer mentalement déjà les gens pour les faire croire que quand vous allez organiser les élections, c'est les 200 et quelques partis qui se sont ralliés avec Mohamed Touré et le CNRD et d'autres groupes là, les Baouri là. Ousmane Gawal aussi va créer son parti politique là. Donc l'ensemble de toutes les personnes là et Kouyaté là, vous êtes partis faire la guerre à Cellou Dalein. Vous avez éliminé Sidya. Sidya n'a pas gagné, Cellou n'a pas gagné. Vous allez prendre le pouvoir encore, remettre à quelqu'un qui est quitté en prison aux États-Unis. Quelle foutaise encore, qui a son casier judiciaire qui est sale, internationalement sale. Sale, parce que quand quelqu'un est condamné aux États-Unis, 7 ans de prison, déjà aux États-Unis, il ne peut rien faire là-bas. C'est connu de tout le monde. Je n'ai jamais vécu aux États-Unis, mais la loi là, ça existe partout, même en Europe ici. Quand tu as un casier judiciaire sale, 7 ans de prison là, tu ne peux rien faire. Tu ne fais rien faire. C'est ce qu'on appelle ici en termes de juridiction là, la réhabilitation. Il faut faire encore une réhabilitation. Réhabilitation veut dire quoi ? Tu vas chercher à annuler, c'est-à-dire tes salubrités là, tes salubrités là qui vont sortir dans ton casier judiciaire. C'est ce qu'on appelle ici, en italien, la réhabilitation. En français, c'est la même chose. Donc, tu vas écrire, ils vont annuler ça. Ça aussi, ça prend 2 ans jusqu'à 5 ans. Ils vont annuler ça complètement parce que tu as payé, tu as payé, tu as payé le crime que tu as commis. C'est-à-dire, on te laisse, on annule tout ça dans ton casier judiciaire. Mohamed Touré va sortir de la prison aux États-Unis. Mamadi Doumbouya en train de faire les décrets chaque jour. Vous n'avez pas vu le décret d'Amara aujourd'hui ? Regardez bien cette vidéo d'Amara aujourd'hui là. Au décret d'Amara là, regardez son visage. Il n'était pas content parce qu'il sait. Il sait, ils sont assis sur le feu. Regardez très bien cette vidéo là. Il y a un vidéo décret Amara aujourd'hui. C'est-à-dire, c'est un pays des comédiens, ce pays-là. Hakkunde Allah, c'est un pays des comédiens. Ko min nata leñol fulɓe. Faalaaɗo jokkugol CNRD o, jokkee Mamadi Doumbouya. Ça, c'est votre problème. Nous, on s'en fout de ça. Minen haaju men alaa ɗum. Kala leñol pullo faalaaɗo jokkugol Mamadi Doumbouya, jokkee mo, ñaamo. Mamadi Doumbouya ko wonino gâteau d'anniversaire. Mamadi Doumbouya est devenu gâteau d'anniversaire pour tous les Guinéens aujourd'hui. Si tu veux être riche là, il faut sortir seulement trois phrases. Mamadi Doumbouya comme Grand P. Grand P a chanté comme ça, il a eu un passeport diplomatique, non ? Hein ? Ce farfelu ivoirien là aussi est venu chanter son maudit là en Guinée là. Il a Camille Makosso. On a pris le passeport diplomatique, on a remis aussi à Camille Makosso. On va écouter d'abord. Écoutons la déclaration de ce monsieur-là. Comment il s'adresse aux les gens comme Camille Makosso là, les truands, les truands de christianisme là. Après, on va continuer sur la vidéo de Jentee ɗoo non. Ah bon ? Écoutez. Bandit, mais armé de la Bible. Je préfère un bandit qui entre avec, comment on appelle ça, Kalachnikov, hein ? Oui. Voilà. Je préfère celui-là au lieu d'un bandit qui est armé de la Bible. Puisqu'il peut te détruire, hein, sans te toucher. Tu peux lui donner toute ta maison sans qu'il ne te menace, mais avec la Bible. Jamais, jamais, jamais. Oui. Pendant la journée. Or, le Métatron. Vous avez entendu ça ? Ce monsieur-là, il s'adresse au genre de Camille Makosso là. Qu'il préfère un bandit qui est armé avec des Kalash, Camille Makosso. Qu'il préfère voir un bandit qui est armé avec des Kalachnikov là, que d'avoir un bandit qui est armé avec la Bible. Parce que la Bible là, il peut mentir jusqu'à tu vas prendre toute ta maison là. Tout ce qui t'appartient là, tu vas le remettre. Donc, il préfère quelqu'un qui est armé de Kalachnikov que quelqu'un qui est armé avec la Bible. Écoutons encore pour une dernière fois. On va continuer sur le cas de Sékou Touré là. Ce sont les hommes de Dieu. Zombies. Ah bon ? Bandits, mais armés de la Bible. À Camille Makosso. Je préfère un bandit qui entre avec, comment on appelle ça, Kalachnikov, hein ? Oui, Kalachnikov. Je préfère celui-là au lieu d'un bandit qui est armé de la Bible. Puisqu'il peut te détruire, hein, sans te toucher. Tu peux lui donner toute ta maison sans qu'il ne te menace, mais avec la Bible. Jamais, jamais, jamais. Oui. Donc, Camille Makosso, ça c'était pour toi, on va continuer. Donc, on va continuer. Jente ɗo jooni plan ɓiɗɗo Sékou Touré on kadi. Ko ɓe faalaa kadi artirgol système Sékou Touré on la Guinée. Donc, ko ɗum iyo ton fii ɗi parti politique. Sékou Touré denkɛ Mohamed Touré bɛra kannabila, a ka kan ka na Guinée kɔnɔ tile 2 nin dɔ. Bari Ahmed Touré denkɛ Mohamed Touré bɛra libéré k'a labɔ kaso la. A bɛna Laginɛ jamana kan yanni ɲinan san ye ban. Wo ɗo e 2024 lannude. Afiriki bɛɛ y'a ladɛ. Wo fow yo anndu ɗum e Afiriki fow. Kan dɔ ko PDG RDA Jaba ka abala. Voilà. Alu mɛnnu ye Guinée la gɛrɛtigiya tabalu di, alu le ka Laginɛ la indépendance di a ma. Nba Laginɛ RDA wole makilida Mali abala la kumbra dɔ, 2024 komiti tere 26 ni a 27 ma, Mali RDA la congrès mɛn kɛra Bamakɔ le 26 ka si le 27 octobre la, nba alu ka Laginɛ RDA makili le o koɲa dɔ. O bɛn sema kosɔn, Manga Mori Bangura mɛn ye Kuruka kunna ten, ale mɛn parti dirigé la ten, o ye Guilavogui laduminen kɔfɛ, o ka yira ko Sékou Touré denkɛ Mohamed Touré, André Marida kɔsɛn Guinée kɔnɔ a tɛmɛ. O kuma tɛmɛna ni Guinée Matin baarala dɔ de tɛ Bamakɔ. Mali manton fa Modibo Keita la Kuruka la kunbara senna ne fɛ Bamakɔ. Bari mɛrɛ don Modibo Keita la parti o la congrès senna sen fɛ Bamakɔ. Alu miiriya sera Guinée fana Kuruka kɔdɔkɔdɔba ma, Laginɛ parti kɔdɔkɔdɔba, alu miiriya sera o ma k'o makili. Nba Manga Mori Bangura ni keyali dolu le bɔra Guinée kɔnɔ. Manga Mori Bangura, ale ni missionnaire dolu le bɔra Laginɛ jamana kɔnɔ ka wa Kuruka kɔyira kanma gbara wo dɔ Bamakɔ dugu kɔnɔ. A ka yira ko Sékou Touré, Kanti Ahmed Sékou Touré denkɛ Mohamed Touré, ko a bara bila ka bɔ wusu la fewu, ka tun Mohamed Touré, Mohamed Touré, ko yo naatu Laginɛ, uddita parti politique. Denise Cross Touré bɛɛ de jangila 2019 Kongo dibi la, mois d'avril 2019, alu bɛɛ condamné da ka alu bila san 7 wusu la, ka alu bila san 7 kaso la Amérique jamana kan, k'alu bara denmuso dɔ jɔnya miira. Denmuso mɛn tɔɔ ko Zena Diallo. On a dit Zena Diallo. Alu ka yira fana ko san 7 wusu wo bɔnɛ a la, san 7 kaso wo tɛnɛn ka bɔ a la fewu. Ko dalawari 280 000, alu ka kan k'o sara k'o di denmuso ma. Nba Manga Mori Bangura kan ko Sékou Touré denkɛ bara bila, ko Mohamed Touré on accitama, Mohamed Touré. Bari n d'a fɔ ko a bara bila a tɛmɛ a di don Conakry. A k'a yira fana ko Ala nani k'a fɔ k'a bɛn san 2024 laban ma, ko yanni 2024 mɛn ye ban, ko a di don Conakry, ko Mohamed Ela k'olu dɔ bɛn min dɔ ten, sari la kɛ k'olu kalama k'a la baaralu damina a ɲa ma. Bari Mangamori la kuma dɔ, a ka tandoli lase kɛlɛti Mamadi Dumbuya ma. O wonani Mamadi Dumbuya. Yala kanti le k'a labɔ ba, président ne k'a labɔ kaso la ba, o tɛ kan tɛ an bolo minnu. A kɔni, kɛlɛti Debbo on ini wono sikkude wo ko Mamadi Dumbuya walli mo haa o yalti ka kaso. Mo yi'i ɗo Mamadi Dumbuya prépare, andi o wata wonde candidat. Mo ɓe prépare ɗo ko façon go. A ka kanti tando ka président Mamadi Dumbuya tando, ko hali tandi se kɛla o weltanike Mamadi Dumbuya. Ko hali 31 décembre mɛn natɔ ten, ko alu se tamino kan fasayi. Bawo ko nanti fanka ɲinu sara dɔ, Guinée ye wuli kan ka ɲɛfɛla ma bɛɛ. Ko woni ardagol ɗo délai Mamadi Dumbuya on, transition on, wo so ari la Guinée wo wallay Mamadi Dumbuya haa ɓe feƴƴa ɗon kadi. Jente moƴƴa. On jentike ɗo ka. Voilà. Debbo on ko woli kon fow wo ɓiɗɗo Sékou Touré on weltanike Mamadi Dumbuya. E on yi'i ko ɗum mini non Idi Amin yahi Farana. Jooni ko ittugol laamu ngun e juuɗe Kankan artira ngu tellen ma Farana on. Mi haalanno min ni on wattan hila. Ko honɗum o ƴetti ɓeyngu Sékou Touré, yumiraawo tampuɗo ni nawyino haa no haɓi tun ñalaande mayde nden. Ƴetta o naada ɓe forsa mo, ɓe naɓa mo haa Farana. Min ni e uddite gite mon ɗen, ko goɗɗum wona préparé de ni. Min ni Idi Amin naati campagne fii innugol jooni laamu ngun kadi ma artira Farana. Ko ɗum non mi woni e innugol Baba Bari. O reeni on ko ɓe waɗi ɗo ko. Baba Bari, il faut te préparer. No ɓe wariri Sadiba Coulibaly non, Célestin, an kadi tour ma on hewti. Ɓatti ɓe inni, wo hendagol Mamadi Doumbouya. Baba Bari jento de. Hendagol Mamadi Doumbouya, a jaɓataa yo ɓe hendo Mamadi Doumbouya. Kan woni ɓe barangol laawol ngol. Ɓee ɗoo non tati, Idi Amin, Bala Samoura, yandi ɓen Bala Samoura, Idi Amin, ɓe fow ko Farana. Ko ɗum mi haalanno min ni, ko naɓugol ɓeyngu Sékou Touré haa Farana ɗoo. Idi Amin naati campagne, min ni mara mandi to ɗo moƴƴa. Ko ɗum si kam mi wolani on live o, min nayi on windu maro. Min ni ɓew ɗo naati campagne. Ko honɗum waɗi ɗum? Ƴettugol ɓiɗɗo ɓeyngu Sékou Touré, aaden ronkuɗo haa naɓa mo haa Farana. On yii no feƴƴiri ton, Sayon, ɓe nodduno hay Sayon, o himi birɗi birɗi. On yii na? Jooni ko artirgol nun système Sékou Touré on jaka la Guinée. On yii mi wola mi avertisuno, min ni mare mandi to ɗon. Jooni non o complot ɗo, ko ɗo ko fii ɗum ɓe yalti ɗo, ɓe ni parti politique ji ɗin la Guinée no yahi haa 200 et quelques. Ko fenaande. Ko honɗum ɓe windiri haali ɗo fii 200 et quelques? Ko innoygol ɗo, ɓiɗɗo Sékou Touré on nani, o inni o ko woli kon. Wo weltanike Mamadi Doumbouya. Woɓɓe no innude ko Mamadi Doumbouya yaltini mo kaso, ko Mamadi Doumbouya yoɓani mo caution. Ati Mamadi Doumbouya ɗo, o andi ɗo, o wawata forcugol ɗo. Pression communauté internationale o no jokki mo. Engagement ko windi kon, o wawata yeddugol ɗum ko signi kon. Ko honɗum non jooni fii barangol Cellou Dalein laamu ngun? Il faut tout faire maintenant pour empêcher le président Cellou Dalein de ne pas accéder au pouvoir. Qu'est-ce qu'il faut faire maintenant? Il faut préparer l'ancien fils du président, Feu Ahmed Sékou Touré là. Mohamed dit qu'il va rentrer en Guinée, qu'il va même aider Mamadi Doumbouya. Après le 31 décembre là, qu'il va aider Mamadi Doumbouya aussi pour faire passer la date là dans les bonnes conditions. Jentee très bien la déclaration de cette dame. O debbo ko woli kon. On faami, donc ɗum woni complot on. Innugol ɗo, il y a 200 et quelques partis politiques en Guinée, c'est faux. Ils sont en train de préparer tous les 200 et quelques partis politiques. Après, ils vont dire, c'est eux là qui sont partis soutenir seulement le fils de Mohamed Touré là, qui va créer son parti politique, ou dans un pays où il n'y a même pas de constitution, dans un pays normal, le fils de Sékou Touré là ne peut pas être un candidat parce qu'il a, lui, il a été condamné aux États-Unis. Voilà, il a été condamné aux États-Unis. Il a son casier judiciaire qui est sale. C'est pour cela qu'on voulait faire le procès de Cellou là, Air Guinée là, pour salir Cellou, pour dire que le casier judiciaire de Cellou Dalein est sale, il ne peut pas être candidat, les Kassory ne pourront pas être candidats. C'est-à-dire, c'est la mafia là que les gens là avaient organisée. Donc, Mamadi Doumbouya, la mafia que vous êtes en train de préparer là, pour préparer le fils de feu Ahmed Sékou Touré là, Mohamed Touré là, il ne pourra pas être candidat en Guinée parce qu'il a un casier judiciaire qui est sale, il a un CV qui est sale. Voilà, il a un CV qui est sale, il a son casier judiciaire qui est sale. Depuis que j'ai vu Idi Amin partir à Farana là, faire des mamaya là, j'avais compris que il a là, c'est pour dire que le pouvoir va quitter dans Kankan, ça va venir maintenant à Farana. J'avais compris ça depuis, je suis sorti, j'ai fait un direct sur ça, j'ai bien expliqué à mes fans. Donc, ɗo laaɓani on, poy kadi ko debbo on woni kon. C'est clair et net. O complot ko ɓe woni organisegol, innugol 200 et quelques partis politiques là, c'est faux. Tout ça là, c'est une façon de préparer les Guinéens mentalement pour mettre ça dans la tête des Guinéens. Waɗugol ɗum ka hakkille mum. Donc, la Guinée no marno 200 et quelques partis politiques. Mohamed ari udditi parti politique makko on. E jooni UFDG waɗa yaha élection, Cellou Dalein wona e candidat. Si ɓe yahay jooni ɓe na ko 200 et quelques partis fof souteni Mohamed Touré. O ko ɗum ɓe organisa ɗo kadi bandiyaagal ngal, ɓe lammina on kadi yeeso Cellou Dalein. Mais he, a tina la benna, ça ne va pas marcher cette fois-ci là. Nous, on est yere maintenant. Mamadi Doumbouya, on est yere maintenant pour les élections en Guinée. Ça ne va pas marcher, oh. En répétay ɗo, après on va continuer. On répète pour une dernière fois, hara mi wolata, jentoɗon onon, nanooɓe maninka ɓen, jentoɗon très bien. Kala jentiɗuɗo e maninka o, nanoowo pullo man, nanoowo maninka o, ko nden ko yon wolan, ko yon expliquan ɓeya fof, ko debbo on woni e wolde kon ɓatti. Mi wata joɗagol ɗo, mi perda tan, mi transita ɗum fof. Jente moƴƴa. Seku Ture denkɛ Mohamed Ture bɛra kannabila, a ka kan ka na Guinée kɔnɔ tile fila nin dɔ. Bari bɛrɛ nu Ahmed Seku Ture denkɛ Mohamed Ture bɛra libéré k'a labɔ kaso la. A bɛna Laginɛ jamana kan yanni ɲinan san ye ban. Guinée bɛɛ y'a kurukan ni Afiriki bɛɛ y'a ladɛ. A ye fɔla wele ma tubabu kan dɔ ko PDG RDA Jaba ka abala. Alu mɛnnu ye Guinée la gɛrɛtigiya tabalu di, alu le ka Laginɛ la indépendance di a ma. Nba Laginɛ RDA wo le makirida Mali abala la kunbara dɔ, 2024 konbiti tere 26 ni a 27 ma, Mali RDA la congrès mɛn kɛra Bamakɔ, le 26 ka si le 27 octobre la, nba alu ka Laginɛ RDA makiri le o koɲa dɔ. O bɛn sema kosɔn, Manga Mori Bangura mɛn ye Kuruka kunna ten, ale mɛn parti dirigé la ten, o ye Jilafogila la dunan kɔfɛ, o k'a yira yen ko Seku Ture denkɛ Mohamed Ture, André Marida kɔsɛn Guinée kɔnɔ a tɛ mɛn. O kuma tɛmɛna ni Guinée Matin baarala dɔ de tɛ Bamakɔ. Mali manton fa Modibo Keta la Kuruka la kunbara senna ne fɛ Bamakɔ. Bari bɛrɛ don Modibo Keta la parti o la congrès senna sen fɛ Bamakɔ. Alu miiriya sera Guinée fana Kuruka kɔdɔkɔdɔba ma, Laginɛ parti kɔdɔkɔdɔba, alu miiriya sera o ma k'o makili. Nba Manga Mori Bangura ni keyali dolu le bɔra Guinée kɔnɔ. Manga Mori Bangura ale ni missionnaire dolu le bɔra Laginɛ jamana kɔnɔ ka wa Kuruka kɔyida kanma bara wo dɔ Bamakɔ du kɔnɔ. A k'a yira ko Seku Ture, Kanti Ahmed Seku Ture denkɛ Mohamed Ture, ko a bara bila ka bɔ wusu la fewu, ka tun Mohamed Ture, André Marina la bɔlɔnka ani a muso Denise Cross Ture bɛɛ le jankinda 2019 konko dibi la, mois d'avril 2019, alu bɛɛ condamné da ka alu bila san 7 wusu la, ka alu bila san 7 kaso la Amérique jamana kan, k'alu bara denmuso dɔ jɔn ɲamira. Denmuso mɛn tɔgɔ ko Zena Jalo, barenu, alu k'a yira fana ko san 7 wusu wo bɔnɛ a la, san 7 kaso wo tɛnɛn ka bɔ a la fewu, ko dalawori 288,000, alu ka kan k'o sara k'o di denmuso ma. Nba Manga Mori Bangura kan ko Seku Ture denkɛ bara bila, ko Mohamed Ture mɛn bilada san 7 wusu la, bari n d'a fɔ ko a bara bila a tɛ mɛn a di don Conakry. A k'a yira fana ko a la nali bara fɔ k'a bɛn san 2024 laban ma, ko yanni 2024 mɛn ye ban ko a di don Conakry, ko Mohamed Ture la kolu dɔ bɛn nin dɔ ten, sari la kɛ kolu kalama k'a la baaralu damina a ɲa ma. Baden bɛrɛlu, Manga Mori la kuma dɔ, a ka tanuri lase kɛlɛti Mamadi Dumbuya ma, an kɔni m'o kun lɔn. Yala Kanti le k'a labɔ ba, président ne k'a labɔ kaso la ba, o tɛ kan tɛ an bolo minnu. A kɔni, kɛlɛti Mamadi Dumbuya bara baara dɔ gbɛrɛlu kɛ Seku Ture la ko dɔ kɔrɔma, ka mɔlɔn lasegin a ma siɲɛ siyaman, k'o lasila baaralu ni simandu jate dɔ sigi hoki nin kan, a ka Kanti tando, ka président Mamadi Dumbuya tando, ko hali tamini sekɛla kolonkolon tɛ de 31 kan, ko hali 31 décembre mɛn natɔ ten, ko alu se tamini o kan fasayi, bawo ko nanti fanka ɲinu sara dɔ, Guinée ye wuruki kan ka ɲɛfɛla magbɛ, Manga Mori miiriya l'o di, Lokasiya Kamara bolo, n ko fo be yala Kankan, joyi alu ma k'alu to, alu ma ke ilalu do bare beralu. Ɗo, c'est clair, on faami, faamooɓe maninka on, on faami ɗo kon woli kon. Donc, ko on complot kon woni wolirde ran, wolangol on non. Jooni non, on va continuer encore. Mi haalani on tout le problème de la Guinée là, pourquoi Sadiba Koulibaly a été assassiné. Donc, ɓe, ils sont déterminés se cramponner au pouvoir. Ko honɗum mi wolanta enen kadi fulɓe ɓen, ko en wakkilo hikka. Ɓati ɗo laaɓani on fii laamu Lagine ngo, c'est affaire d'ethnie. Donc, enen kadi ko wakkilotode wo, immoɗen wakkiloɗen. On yi'i o debbo ko yaltunoo ɗo, innunoo ɗo o Mamadi Doumbouya, ko prêt warugol. Kala da innotooɗo daroto laamu, blokugol mo laamu o, que le CNRD Mamadi Doumbouya, ils sont prêts à tuer. Yo on andi, vous vous rappelez de cette vidéo-là. Donc, ko fii honɗum mi woni e wolande on ɗum? Ɗum fof ko honɗum? C'est pour ne pas que Cellou accède au pouvoir. On faami? Donc, en jentoto o témoignage o debbo ɗo. Yandi ko yawno kanka o déclaré ɗum fof, ari no sikkude ko fenaande. Écoutons ensemble encore. Depuis le 5 septembre, tout ce qui se passe aujourd'hui. Écoutez, hein. C'est regrettable pour les techniciens. Mais pour les journalistes de ces émissions à grand débat là, moi je n'ai aucune compassion. Lamine Guirassy, hein. Elle parle de Lamine Guirassy. On a vu venir tout ça là. Plus de cinq fois, on les a appelés à la rédaction par rédaction. K'alu bɛɛ kelen kelen. Hali liberté tɛ min kɛra au temps de Dadis, o bɛ exemple d'an ma. Les patrons des médias, c'est vous les perdants. Les techniciens là, vous serez les perdants. Donc, nous sommes dans un régime exceptionnel. A y'a to, bɛɛ y'i fama k'i hanko nin ba. Nin ba ban, a dernier maintenant avec un régime normal, a di continuer o ma. Ils nous ont pas écoutés. Moi-même, je me suis énervée. La dernière fois qu'on a appelé, On refait le monde, les gens de Djoma, dès qu'ils sont sortis de la HAC, alu wara la émission. Ayi di miiri kuma kuntan bɛɛ mɛn, ale k'a bɛɛ fɔ an ma. Qu'on est incapable, qu'on ne connaît rien, on est là-bas pour rien. Ah, ni nin kɛra bi, nous on va faire quoi? On ne peut rien, on les a prévenus. En tout cas. Les patrons aujourd'hui, ils ont eu leur part. Ce qui est caché, nous on va vous dire. Chacun d'entre eux, les patrons là, ils ont eu de l'argent là-bas. À la présidence. À la présidence. Doumbouya les a partagé l'argent. Mais chacun d'entre eux a signé. Il y a la liste là-bas. Un à un. Ils vont publier la liste là. La dernière, ayi ba wari wo ta la, ce que vous, vous ne savez pas. Ils vont publier la liste là. Ce que vous, vous ne savez pas, alu ba wari wo ta la, il y a un directeur qui est encore reparti là-bas par l'intermédiaire de Moussa Moïse. Ah bon? Quand il est parti, a ko Mamadi Doumbouya ma, ko ne d'i ma dɛmɛ. Ko mais, comme an ye, an bɛɛ ye kan kelen fɔlɔ, ko ne d'i ma dɛmɛ fana. Ko i ye mɛn mɛn fɛ, ko n d'o k'i ye. Ko mais, k'i ye 100 000 dollars d'u ma, 100 000 euros d'u ma. C'est là où Mamadi s'est énervé. Mamadi a dit, foyi tɛ n bolo, n di mɛn d'i ma. Bɔ n na bureau kɔnɔ. Ah, ile bara 300 000 dollars ta mɔgɔ bolo, bara 200 000 dollars ta mɔgɔ bolo, i bara 100 000 dollars ta mɔgɔ bolo. O y'ile poche kɔnɔ, ile ma y'i si la studio kɔnɔ. Ile y'o ti nani, a fan k'a ka bon bi, a mun kɛla? A di fa, a di fa. Il y en a parmi eux, ces grands journalistes que je ne citerai pas leur nom ici. Ils partaient là-bas chaque fin de mois. Il y a une liste qui se trouve dans les mains de Thierno, le conseiller du président là. Chacun signe, il met son nom, il met son adresse email. Mais il y a mɔgɔ trompé là. Ko CNRD ye diinɛ de di. Il y a des gens parmi eux là qui n'ont jamais été dans l'administration. Administration fonctionnelle la ɲa sisi kan, ils connaissent pas, ils s'en foutent. C'est des analphabètes. Mais n'oubliez pas que mɔgɔ ko dɔ de y'i kɔrɔfɛ, kɛrɛfɛ, ceux qui ont, c'est-à-dire ceux qui ont franchi tout dans ce pays-là. Donc, au lieu même fɔla nin ye, ale ye o le ta la. Donc, faisons très attention. A y'a kɛ doni, alu patron bɛɛ wali ka wodi ta un à un. Bɛɛ, c'est pourquoi, sinon, mɔgɔ ye journaliste la yɔrɔ tun tɛ, foyi ma bɔ a dɔn. Hali c'est ça min wuli a kili kan. C'est suspect, car, mais alu wali ka wodi minɛ mansa bolo, a bɛɛ émargé. Wala k'a kɛ, radio tunalo mɛn, alu ko k'a ye kuma la, mɔlu ko lisi y'an bolo bon, a ye bɛɛ k'a la lew, mɔgɔ si ma kuma. Parce que ale k'a lɔn k'ale bara wodi sɔrɔ. Ah bon? Ils sont pas honnêtes avec vous. Le SPPC a porté plainte, comment on appelle, à la CNTG. Ah. Ils ont déposé un préavis de grève. Mais quand on a étudié la faisabilité de la situation, on dit, écoute, voilà, faisons attention. Personne ne va se sacrifier pour ces gens-là. Donc, le conseil là, que, parce que ces radios-là sont déjà fermées, et je suis sûr et certain que malade n'a dit donc. D'autres sont ciblés. D'autres sont ciblés. Évasion. Non, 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 ne dis pas. Non, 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 je parle, non, attends tout. Je parle de l'exemple d'évasion. Évasion a été sanctionnée par l'intermédiaire de Laye Madi. Faisait partie, hein. Quand il a été sanctionné, quand ils ont été sanctionnés, je crois Laye Madi, moi je le félicite. Parce qu'il a compris, comme on lui a dit. Il suffit pas de se dire, ah, ceux qui sont à la présidence là-bas, ce sont les gens de Kanka, donc on va faut que Kandi, anda ba dinga. C'est pas, ces gens-là sont prêts à tout pour conserver le pouvoir là. I do do bi wali ni hala ina la aybi kanate. Et puis le pouvoir, c'est comme ça. Le pouvoir n'a pas d'amis. Mais il y a arrangé là, c'est-à-dire, allez nous voler. Faut pas se fier, c'est mon parent. Non, non, non. Un pouvoir militaire. Évasion, quand Évasion a compris que les gens étaient derrière eux là, c'est pas la loi. Évasion, c'est de justesse. Ayi, c'est bon. Quand Laye Madi a compris que, eh, ali yan ko de, malo mo si ka Laye Madi conseiller. Mais il a compris ce conseil-là. Il a fait profil bas. Ne yɛrɛ m'a lɔn ni Laye Madi n'a Conakry. J'ai demandé après l'autre jour là. Ko ayi, n ko ne t'a ye la. Parce qu'il s'est complètement effacé. C'est ce qui a sauvé Évasion. Mais Habi. Ces gens-là, c'est des militaires, c'est un régime d'exception. Ah, là. C'est pas la loi on vise, hein. Voilà. Article tant, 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 c'est pas leur affaire, c'est la force. Et puis, Dieu a sauvé ces gens-là, ceux-là, les radios qui sont sanctionnés comme ça. Qu'est-ce qu'on voulait ? Je voulais garder ça pour moi-même, mais je vous informe. Parce qu'on s'est dit, vraiment, il faut se dire la vérité. On voulait attendre au moment où ces gens-là étaient en pleine émission autour des micros, là. Ah ouais, ben. Il a fallu quelques interventions pour que ce passage-là soit éliminé. Mais le lendemain, ils sont partis démanteler les installations. On les a acceptés de démanteler ces, le pouvoir militaire. Ces installations. Vous avez vu l'exemple avec Hadja Bella, sa radio, Liberté FM. Quand les militaires sont allés là, ils ont débarqué. Ils ont tout saccagé à l'instant T. On a frappé les choses là-bas, les journalistes là-bas. On a les installations techniques, ani fana, mis à sac. Ani fana, men y'a fɔ la ko nous ne sommes, ko nous ne relevons pas du ministère de la Communication. C'est parce que ces gens-là ne connaissent pas. I yɛrɛ b'o fɔ ne ye, n tɛ i dɔn. I b'o fɔ n na, n t'a fɔ k'i m'i la baara lɔn. I b'o fɔ ne ye, n'i nana na cérémonie de mai, je te chasse, parce que ne m'a lɔn. Bon, ensuite, il y a le problème de carte. J'ai oublié de signaler. Maintenant, il y a un. Mais ok, d'accord. Donc, la HAC, il y a certaines décisions que la HAC ne peut pas prendre sans le ministère de la Communication. Bien sûr que vous soyez des privés, mais vous relevez d'eux, tout autant que nous, de nous aussi. Donc, il y a un système de monitoring ici qui est géré par Tonton Fodé Bangali. Je sais que journaliste siyaman ya, ali y'a fɔ la ministère mɔli, donc, a même voilà, nous on s'en fout, nous on ne connaît que la HAC. A ba information de mena wanma, c'est ce que nous on prend. C'est clair. On ne demande pas. C'est avec preuve. Quand ça a enregistré, tu as ta voix ici. Voilà. Aussi, c'est à la télé, tu as ton image. Tout ce qui se dit, sachez qu'il y a un système monitoring ici. Bien équipé. An y'a ɲa le tun na, o tigi ne ma. Ala ko ko dɔ ye, parce que i b'a fɔ ko journaliste ye ko min bɛɛ kɛ la, ko i y'a sanctionné la o fɛ. Mɔgɔ tɛna baara la, mɔgɔ di to baara tɛ sɔrɔ la, baara ni min fana sɔrɔ ni, n'i m'a ti lali, n'i k'a fɔ k'i ye taa sanctionné la, a t'i de to baarabaliya dɔ. Mais alu ka kan k'a lɔn ko à la radio rurale là-bas, il y a un système de monitoring qui est là-bas. Tout ce qui se dit dans les radios, hali, fo n'i m'a fɔ média le la de. Mais tout ce qui se dit, c'est enregistré. Hali ali ye élément min kɛlɛ tɛ ɲa. Nin b'a ban sen, fo n'ale m'a bila radio la de. N'ale k'a bila radio la, quand on lui demande en 5 minutes, il fait sortir. Vous êtes tous monitorés. Non, non, la parole aux autres. Voilà. Voilà. Ka La carte. La carte. Bon, moi, je voulais intervenir. Attends, je vais faire. Ah, ok, ok. C'est dans la même lancée. Vous avez entendu ça quand je disais à Lamine Guirassy, arrêtez de faire souffrir cette population-là. Lamine Guirassy, vous avez vu, vous êtes tous des voyous. Dioma, quoi, quoi, là, vous êtes tous des corrompus, vous avez pu voler l'argent là-bas. Mamadi Doumbouya vous a... Comment quelqu'un va te donner, remettre 300 000 dollars, 200 000 dollars? Après encore, tu vas aller t'asseoir pour lui dire, c'est ce qu'on appelle en Italie, c'est ricatti. Tu vas lui faire les ricatti là, mais il va t'amener à te balader. Vous avez reçu de l'argent avec Mamadi Doumbouya, des millions, millions, c'est-à-dire millions, millions, milliards même de francs guinéens s'il faut même. Et vous êtes prêts encore pour sortir, pour saboter Mamadi Doumbouya. Ça ne peut pas marcher. Ça ne peut pas marcher. A tina la benna. Few, amulama. Donc, c'est quelle vidéo même je voulais montrer aux gens. Donc, vous avez entendu la déclaration de vraiment Amara même. Amara même, Amara même. C'est-à-dire, tout le problème de la Guinée aujourd'hui est basé sur quoi? Tout sauf un peu le pouvoir. Mi woli ɗum, mi répéti ɗum ɗon haa Dadis est venu, Dadis témoigner. Ils m'ont fait la guerre pour le président Cellou Dalein. Ils m'ont dit d'ouvrir des audits là pour éliminer Cellou Dalein. Dadis a témoigné ça avant. Dadis wolani non ɗum. Jooni non enen kadi fulɓe ɓen ko honɗum watten? Kon immo wakkiloɗen. No hendertoɗen enen kadi laamu ngun wo hendoɗen. Laamu ngun no hendorto wo enen kadi ko en immo wakkiloɗen hikka hendoɗen ngu laamu. En jentoto ɗo ɓe mawɓe wonnooɓe waajagol fii ngu laamu ɗo. Jentoɗen ɗo seeɗa. Ko en wakkilo de, ko en wakkilo. Hikka mone ma ɗum wara en. Billahi wallahi tallahi. Ko en wakkilo. Jente. Jente na. Hiɓe wakkilitorde ley wonɗo wo ka aduna ɗo. Ɓe wakkilitorde. Ko en yotto. Wala Almaami Boubacar. Hiɓe wakkilira Almaami Boubacar yo Ko en yotto jooni. Almaami Boubacar Enen kadi hendoɗen laamu ngun. Ko en yotto. Porto français jo yo aru ɓe so ɓe jaɓanay mo, ɓe yiltana mo kadi. Jente, jente moƴƴa. Kono naa yo Almaami Boubacar la kañum laamu. Jente. Faami. Ɗum ko go'o. Na wasi ko fii tun Almaami. Si woni ɓe na Almaami Boubacar ko parce que ko neɗɗo ñaaɗuɗo waɗi ni ko ɗum waɗi Fuuta. Wallinen ɗo. Fewndo Sayfullaahi en, Bari Jawwaado en e Seek Tuure. Jente non, jente. Tawi Fulɓe ɓen no wakkili Ali Ñaade e Seek Tuure, ɓe wakkilaaki Ali Ñaade e Pullo ɗimmo makko walla mo yo hendo laamu ngu. Allahu akbar. Ɗum feƴƴi ɗo e taariika Fulɓe. Allahu akbar. Ɓe préféri janano on. Allahu akbar. Ɓe préféri janano on. Kono jamais hiɓe wonana siɗɗo maɓɓe on. Jente de partage waɗe kerji ɗin tan. Ɓa ngaɗi hakkunde jooni kamɓe ɗon ɗiɗo hakkunde Pullo on e janano on. Ɓe inni ɓe yahi ɓe tawtoy janano on. Haa ka woni ɗoo ni, ko e ɗum Fulɓe no yawde ko ka seni. Ko ɗum tampini han jooni. Kadi, jooni non on ɗon janano on kay hendi laamu ngun, tawa kadi ɓe yiɗaa no on hendiiɗo on laamu ngun ko ɓuri kon heewde, tawa ɓe ɓuri on tigi ma wonde mérite, ɓe ɓuri mo marde haqqille no leydi diridirte, ɓe ɓuri mo marde ganndal. Ɓe haɓɓitoo kay non ɓe sumeetantaako mo ɓe ɓuri ganndal. O yani e maɓɓe, o herƴi ɓe fof. Ko mbo e maɓɓe mari toor, ko kanko herƴuɗo ɓe on, kaa ko kamɓe jooɗiiɓe ɓen ɓarti koyɗe siɗɗo maɓɓe jannguɗo on haa mo ɓe ɓuri on laamiiɓe. Ko kamɓe. Yimɓe ɓe jooɗɗo e felugol Seek Tuure, na Seek Tuure felni. Kono na toujours on tigi yiyata erreur mum on, ko ƴettugol erreur ji mum ɗin fawa goɗɗo. Toujours Fulɓe kay ɗa o, e ɗiwe ƴiiɗa en no waɗiri ni bo. Na kamɓe fes, a heɓata ko wondi e débordement hewti Pullo Fuuta. E ko yo jooɗo yo jooni on votanii mo haa o hendike laamu ngu. On hannde kay o sumeetata ko onon o ɗowa. Ɓey wooɓe sumeetata ko ɓe kamɓe hii ko maccuɗo mo jannga, o inni mi hollay on ko maccuɗo waɗata. Hirsi ɓe fof. Hirsi ɓe fof ke. Pulo e lutti hannde kay daragol ɗo wowlay ni. Seek Tuure no añi Pullo. Na Seek Tuure ko politique ko non wa'iri. Sa on tigi laamike wonɗo adversaire makko on, haa e ko on ɗon o kippata fii mum. Ɓaana fii aljanna non ko fii aduna. Ko ɗum woni politique ka. Ko très simple. Ko on no jooɗani ɗon, aban ɗon janano, ronko ɗon abande siɗɗo mon on. Voilà. Jente de, jente. Jente ɓe mawɓe, ɓe ɗo mawɓe ko woni wolde ko. Jente. Si iwtii ɗon. Naamu. Iwtii ɗon. En ari 2010. Haa han fulɓe ƴettaali darto. Alpha Condé, Maninka no mari ɗo dongal marɓe mérite ɓuri Alpha. Kujaate no kelɗi ɓuri Alpha. Jente de. O, ɓe mari ɗo goɗɗo, un certain, ɓe mari ɗo politicien ɓe buy ɓenduɓe e politique, mi alaa limude. Ɓe mari dongal ɗo jannguɓe, kelɗuɓe, mérituɓe e politique, e marɓe famille noble wonɓe ka leydi ɗo, ɓuri oɗa. Kono ɓaa ɓe fof ɓe haldi wonde koye ɓe suteno on ɗo. Ɓe fof ɓe sumetanii mo, ɓe jokki mo 2010, woni arc-en-ciel. Parti jewɗi 100, ƴeew tawti Alpha ka. Ko pullo hombo, enen fulɓe ɓe marno ɓe, hombo yawno tawti Sellu? Jente de, jente. Ɓen no Sellu wondotaako. No wonirnoo non, Boubacar Biro wondotaako. Ka, kamɓe toujours mo maɓɓe wondotaako. Ko non tigiri le, naafigiyaagal. Mo ɓe mari on na wondotooɗo. Koy so ñaanaa wo ko añanɗo maa ko bonɗo. Naafigiyaagal ngal. Kono ɓe yimɓe ɓen, ɓen ton no wondo. Naafigiyaagal ngal. An jooni Fulɓe ɓe ko wonnoo ɗo kon fof, partiji ɗin fof yahi tawtoyi Alpha, ɓe acci ɗon miñan maɓɓe. Ɓe acci ɗon Sellu Dalen. Allahu akbar. Mi yurmi. Faami. Ko jikku fulɓe non. Ko jikku fulɓe. Tigiri. Ko non ɓe wa'i. Hakkunde Allah. Ɓe sanzaali haa han. Ɓe sanzaali de. 2019, faami ɓe yahi ton. Haa jooni ko e ɗum wona. Haa jooni. Haa jooni ko ɓaɓangol goɗɗo. On yii Bawuri kadi. E hoore a yi'ataa ɓen ton aduna. Fii fulɓe no yaha ɓabana ɓe, a yi'ataa kamɓe ɓe ɓabana pullo. Jamais. Hay gooto yahataa haa miijito en na moodi ɓaa ɓe fulɓe. E jaga ɓe alaa raasisi, kamɓe tuma kala ɓe wallitoto en laamu ɗen. Ko kamɓe walluno Seeku Tuure o laami. Ko kamɓe walli Lansana Konte laami. Ko kamɓe walli tuma laamu nduma ari wo ko fulɓe ɓe woni wallitaade. Enen kadi tawi ɓe laamotaa ko wallen ɓe. O yii waɗoowo ɗum e maɓɓe ton. Hay gooto. En yi'aali taw. Sina hara ko Allah wurti o ɗo jooni. Eɗen heɗi ɓay en anndaa e waata ñaawde taw Général Doumbouya kan kay ko ɗum waɗata. Haa yi'en. Kono feƴƴuɓe ɓen fof e yaali waɗɗo. Gasa kanko o waɗa. O wona miracle Guinée. So o waɗi ɗum haray o itti raasisi Guinée on. Haray o waɗi Guinée ka raayiwa. O watta, o watta ko bandi. Haray hannde kay ɗum continue yay, hannde kay tawa la Guinée ɗo ko goɗɗo laamorta ko mérite. Vote waɗete, tawa na leñi leñi votirte. So o waawi waɗde ɗum jooni, ittay leñi leñi on. Doumbouya watta. Haray ɗum ɗon fii mum lanni, o waɗi martowal e mum o munci. O watta ɗum. So o waawi waɗude. O waɗata. Allah yo wawnu mo. Tawa o organise élection ji laaɓuɗi. Waɗa. Ko pinka ittata mo e laamu, pinka. Ɓe junna mo. Ko pinka ittata Doumbouya. Faami nde Guinée yalta e wotangol cuuɗi e leñi. C'est ça. O yi'i ɗon ko honɗum feƴƴi ɗon ka. Nan so tawi Ba Mamadou nanngodirno ɗo e Lansana Konte. Ko yette bariijo wi'eteeɗo Ɓooyi Bari ka. O yahi o juwnani Konte. Ba Mamadou discours mo wattino on waɗɗo ni, "Hee, ngal mi yani dollal muusungal." Ɗum ko Konte liɓi lan ɗo no muusude an, ɓaawa ngon huɓi. O wi'i, "Kono ko ɓuri lan tampinde ko tawi kon ko miñan an ɓartani mo." Ko haala pulaar luggungal non. Kono yimɓe ɓen sooƴa jala. O, a gookiiji. Ɓe nanataa ko wowletee. Ɓe nanataa ko wowletee. O wowli haala hulɓinii ka e hoore fulɓe. Kono ɓe nanataa, koye ɓe jalu. Haala hulɓinii ka e hoore fulɓe. O wowli ɗon. Wonde onon on ɓantanay goɗɗo e hoore siɗɗo mon on. On ɓartanay goɗɗo fii yo liɓu siɗɗo mon. Kono on ɓartantaa siɗɗo mon fii yo liɓu janano. Haa ka wonɗen ɗoo ni 2024 ko e on programme, haa hamɓe nin saali. Ɓe yiltitoraali ɓaawo ɓe yaaraali yeeso fulɓe. Haa jooni ko e on programme ɓe woni ɗoo. Wallahi, billahi. Ko hombo iwnoo ton? Hay gooto heɓaaki e Lagine fof marɗo parti on ari tawti Sellu ka. Janano. Kono gaa kan fof koye fulɓe wonɓe ɓen gaa fof mawɓe partiji maɓɓe ɗi jeyto. En alaa wowlirde ɗum fii raasisiyaagal. E mbeɗe sikka jooni ko fii raasisiyaagal. Ko wonɗen wowlirde ko yaltingol erreur fulɓe, hollugol fulɓe no ɓe wa'i. Yo ɓe accitu felugol yimɓe, ɓe felitoo kamɓe, yo ɓe jooɗo kamɓe tigi ɓe yi'itoo hoore maɓɓe. Na ko Alfa wi'unoo kon Maninka ɓen kanka, on yahee tintoɗon. Yahee tintoɗon. Himo yi'iri ɓe goɗɗum, himo faalaa wi'ude yi'ee ererji mon ɗin. Accee yi'ugol yimɓe jananɓe. Tintee yi'iton ererji mon ɗin. Awa Fulɓe kay yo yahu tintoo. Yahee yeeso ndaaron man yi'on no wa'uɗon hoore mun. Miijitoɗon fii hoore mun. Onon on haa hannde gooto e mo wakkilaaki jiwndande ɗimmo mun on. Jin onon ko onon haa hin siɗɗo mon on ko wondotaako tun mo fottuɗo wuwo. Kono, ɓe yawɗaa ɗoo wo, toujours Fulɓe ɓen haa ɓe wakkili, e wonɗo wo no waawi ɓe laamaade ɓe haa ɓe jaɓi sinaa ɗimmo maɓɓe on. Foti ka ka juulirde, foti ka ka quartier, foti ka ka duɗal, foti ko honto ka woni wo, si ko janano jooni adduɗaa waɗɗaa hooreejo on, luttuɓe ɓen fow jaɓay. Kono a waɗay tun ɗimmo maɓɓe ɓe immo sonkay kisan. Jaɓataa. Gurdugol. Menen ka juulirde ɗoo tewitti ka. Na Fulɓe e Fulɓe na enen nanngondirno. Soosooje goo wila, o inni menen ɗoo fuu alaa ko mi wowla ɓaa. Alhaji Malaaɗo ko Fulɓe ɗimmooɓe ma ɓen aray ɗoo darti ma. Na janan, na menen. O inni na menen fes ko ɓee. Menen hiɗen ɗoo duuɓi 17. Ko immooɓe ma ɓen Fulɓe siɓɓe ma ɓen ari. Min mini problème o. Ko onon woni yiɗindira, ndaare ton no gerdon. Ka. Ko goonga sellu ka. Billahi. Ok. Hannde ko fii batteeji moƴƴuɓe Alla ɓen ko waɗata kon batte on e njangude kelɗuɓe ɓen. Awa. En yi'ii ɗum ɗon fof ko honno gerdi. Ɗoo annabaaɓe ɓen e waliyaaɓe Alla ɓen e jeyaaɓe Alla moƴƴuɓe ɓen, batteeji maɓɓe ɗin nafay. Ko ɗum waɗi ka Porto ɓen, ɓe memmini, ɓe maɗi goɗɗum ko wi'etee tourisme, yahugol ƴeewa batte yimɓe ɓen. Naa nii tun, haqqille no e mum. Enen non, kala batteeji ɗi marɗen ko nii bonirta, tertoɗen ɗon nii bonnen. Mofte ɗen ɗoo no faaɗi haa miijo e fii ɗum. Faamii? O wi'i Nelaaɗo Alla, fuɗɗoren e annabaajo men on. Nelaaɗo Alla. Cuuɗi annabaaku, samburji Nelaaɗo Alla ɗin Madiina. Ɓe ukke majji fof ɓe duufi ɗi. Ɓen no ɓe yaññude juulirde. E hoore Nelaaɗo Alla, tawi janniiɓe Qur'aana, "Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum." Ko woɓɓe goo faalanoo eggude iwa ka hoɗo mum sera Madiina, arta ka nder saare Madiina. Mo waɗi ma ko ya waɗu mo. "Diyarakum atharukum." Wonee ka galleeji mon, ko galleeji mon ɗi woni batteeji mon ɗin. Aaya on jippi, "Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum." Men winday ko ɓe golli kon, men winday batteeji maɓɓe ɗin. Honde ko itti ko waɗi al athar, batteeji ɗin. Ɗum duwaaka bonnireede ni. No woodi ko janngetee e batteeji ɗin. Batte yimɓe ɓen. Faamii ne? Si ko batte neɗɗo bonɗo, yimɓe ɓen alaa ƴetta ɗon tasakuyee wonde ko on tigi reena. Oo ɗoo ɓaa hari hino no o dolniri, ko ɗum Alla acciri batteeji Fir'awna en, Samuudu en. Yimɓe ɓen yaha jannga wi'a dolnirnooɓe en, ndaare no Alla waɗiri ɓe. Kala mo wonki mum ƴurunoo ɗum wonde kanko o dolni, o hela. Si ko batteeji moƴƴuɓe ɓen kadi, ko ɓuri heewde kon a taway hari ɓen no tooñaa, no ñoƴƴaa, no lo'inaa. Kono alaa fen ko kamɓe heɓoyta victoire ka dernier. Ɗum kay arɗo ɗon wo, wonande julɗo o jannga ɗon, o annda wonde hii ko o tampi wo, ko o ñoƴƴaa wo, ko kanko jeyi victoire on. O heɓa no o muññora. Ko ɗum batteeji ɗin accante ka jannge. Amin. Ok. Batteeji ɗin naa yo ɗi hayke. On jentike ɗoo, laaɓani on ka. En jentoto kadi. Enen Fulɓe, ko enen tigiri woni problème men on Lagine. Naa njanono, ko enen tigiri woni heɗindira. Jente non oo ɗoo kadi. بسم الله الرحمن الرحيم. Partage, waɗe kerji ɗi. ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe jibinande Fuuta Jaloo. Haray ko geɗaljo mooɗon, Alhajji Muhammadu Silaamaka Jallo Beseya, geɗal Alla hinno Ceerno Daawuda Jallo Beseya, Jonfo Labe. Woni waɗde o audio ɗo, miɗo faala o hewta e kala denndaangal mojobere ka Pular wowletee WhatsApp e nder Fuuta Jaloo. Haray miɗo toroo mawɓe Fuuta ɓen. Miɗo toroo mawɓe Fuuta ɓen. Miɗo toroo mawɓe Fuuta ɓen. E so yi'i hannde hiɗon Fuuta, hiɗon jogii teddule, woodi ko baabiraaɓe mon ɓen accani on. Ɓen ɗon kadi no woodi ko baabiraaɓe maɓɓe ɓen accannoo ɓe. Ɓen ɗon kadi no woodi ko baabiraaɓe mum ɓen accannoo ɓe. Ene, onon hannde, ko honɗum faalaɗon accande ɓiɓɓe mon ɓen e taaniraaɓe mon ɓen, onon fewndiiɓe hannde ɓen? Hiɗen anndi fii hettuɗen indépendance no fanɗi ka yahata e nder Fuuta Jaloo, tawa gouvernement no gollani en goɗɗum. No fanɗi ka yahata e nder Fuuta Jaloo, tawa gouvernement no gollani en goɗɗum. Ko sukaaɓe men yaltuɓe, woɓɓe hara ko ataaya woni yeeyde, woɓɓe ko siirooɓe paɗe, woɓɓe ko waɗooɓe tayeereyaagal. Mo kala ko woni waɗude kon, ko Alla newnani ɗum. Ko ɗum wona mooɓindireede haa aren waɗen lekkol, waɗen labutaani, waɗen marché, waɗen hay ponji, hay waɗen hay laawi. E musiɓɓe julɓe, ko laamu haani e waɗande tawa ko enen waɗanta hoore men. E jooni non, ko ɓe immo ɓaa tun ɓe jooɗike e laamuuji duuɓi 100 ɓe gollaali ka maɓɓe, ko ɓe arɓe bonnana en kadi ko golluɗen ka men kon. Onon ɓee mawɓe Fuuta fewndiiɓe hannde, hulee Alla. Hulee Alla, herson mawɓe mon ɓen. Kono dey ɓe hulee Alla, herson mawɓe mon ɓen. Mi torike on, hulee Alla, herson mawɓe mon ɓen. Hersee ka tawoyto mawɓe mon ɓen ñande janngo, tawa hiɓe accannoo on goɗɗum, onon ronkuɗon ko accanon ɓiɓɓe mon ɓen. Wallaahi. Hulee Alla, mi torike on, hulee Alla. Hersee mawɓe mon ɓen, hersee Alla e Annabiijo muuɗum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jooɗagol haa tawa hiñiñi, onon on alaa ko accanon ɓiɓɓe mon ɓen e taaniraaɓe mon ɓen. E onon le mantasorooɓe mon ɓen accanii on goɗɗum. Enen on jooɗoto, onon e gannde mooɗon, onon e jaahuuji mooɗon, onon e ɗumaaji mooɗon, on jooɗoto ñaamon ngeenaari haa ka mon bona. Wallaahi. Fulɓe Fuuta. Wallaahi, billaahi. Baabiraaɓe e kotiraaɓe aaden. En jooɗoto haa ka men bona. Wallaahi, billaahi. Moko baaɓe Fuuta. No yurmi. Mi torike on fii Alla, hulee Alla. Mi torike on fii Alla, hulee Alla. Wota on jooɗo haa ka mon yeeba. Janngo, janngo, ko honɗum accan ɗum ɓiɓɓe mon e taaniraaɓe mooɗon? Hi? No fanɗi e mooɗon mo ronaa baaba mum, mo ronaa soro muuɗum goɗɗum. Hi? Onon ko honɗum yiɗɗon accande ɓiɓɓe mon ɓe? Ɓiɓɓe mon ɓe yalta, woɓɓe ukko e o saara maaya Libi, woɓɓe yooloo ka ndiyan liƴƴi ñaama, woɓɓe e ɗum yalta e ɗum ɗon laawoo, yaha kafa mbuuɗi, darna lekkolji fii mooɗon. Kamɓe ɓe alaa ton goy, ko fii mooɗon wona waɗande ko ɓiɓɓe mon jannga. Ɓe waɗna on labtaaniiji ka ñawndo ɗon, ɓe waɗna on foraaji yaron ndiyan laaɓuɗan. Hi, onon goɗɗo adda ɗon saaku maaro, jaɓon kun ɗon, hittinon fii kun ɗon, ɓuri o waɗan ɗon lekkol e labtaani e laawol ka rewon, soodani on motooji e otooji, ka seenoron kala ka faala ɗon. Onon on yejjitay ɗum ɗon. Wallaahi. Onon o wakkilotaako wo defandon ɓen ɗon, No hersini. hiwon ɓen ɗon. No hersini. Onon kadi accon ko ɓiɓɓe mon e taaniraaɓe mon wi'e janngo, hino ko baaben amen e waɗan, mawɓe amen waɗani men kon. Yo Allahu hinno ɓe, yo Allahu yaafo ɓe. Onon on faala son feƴƴi hara gooto wi'ataa ka yo, gooto wi'ataa yo Allah yaafo on. Ko yo Allah naadoy ɓe ka naadi o, hara ko ɗum wowletee musiɓɓe mawɓe Fuuta. Mi torike on, mi torike on mawɓe Fuuta, mi fillito, hulee Allah, hulee Allah, hulee Allah taguɗo on, taguɗo on on. Selee ngeenaari, selee siirangol lanɗo mukkal, ko lanɗo haani on siirande. Ndaaree mawɓe Senegaali ɓen, ndaaree jooma ganndeeɓe Senegaali ɓen. Hay président de la République si yehi ko solu paɗe ɗen o jicconoo ɓe, o ruugana ɓe haa o hewta ɓe. Haɗi onon kadi wa on non. Wallaahi. Onon ko honɗum miijiɗon accande ɓiɓɓe mon e taaniraaɓe mon musiɓɓe? Ahin mawɓe Fulɓe Fuuta, mawɓe Fuuta, woni Fulɓe wonaa Fuuta, mawɓe Fuuta fow, ko honɗum miijiɗon accangol ɓiɓɓe mon e taaniraaɓe mooɗon janngo? Fus sinaa birdi birdi. Haray mi torike on ɗoo, kala ñande ɓe ariti e nder ton, si ko Maamu ɓe fuɗɗori, kala ka ɓe fuɗɗori, jonnindiree juuɗe, waɗindiranee leeterji, noddindiree ɓaa telefonji no woodi. Kala ñande ka ɓe ariti ɓe fuɗɗi meemude goɗɗum woo, kala ka tabalde woni e nder Pullo e nder Fuuta Jaloo, foppo yo yaltine tappee nde wootere. Yo foppo yo yaltine tappee nde wootere. Hollen ɓe awa jihaad ndin fuɗɗitike. Ko wuuree maa maayee, kono ko en dogataa, en dogataa ka meeɗen. Torike Allah, kala senndituɗo ɗum ɗoo, haa hewti ɓe haanuɓe nande ɗum ɗoo, yo Allah ittan mo annde. Yo Allah hawtindir en e fof, ittana en anndeeji men ɗin. Kala wakkiliiɗo saakiti ɗum ɗoo, yo Allah waɗu barke e makko. Yo Allah o ittan mo annde. Ko waɗi non ɗum ɗo, mi yewtiraali ɗum ɗo fii intérêt am personnel. Mi yewtiraali ɗum ɗo fii ɗaɓɓugol nombre de partage. Mi yewtiraali ɗum ɗo fii ɗaɓɓugol manteede maa wacceede. Ko annde e suno ka mi waali ɗo, Douala Cameroun, hinaa Lagine mi woni. Hinaa courant manki, hinaa ndiyam manki. Kono ko mankani on kon no mankanimmi. Ɓuttu ɓernde. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Ko ɗum mi woni waɗirde ɗum ɗo. Kala wakkiliiɗo haa ɗum ɗo hewti e nder Fuuta Jaloo. Hewtay, hewtay. Feƴƴinii ɗo. Avocat noir feƴƴinii ɗo, hewtay. Yo Allah ittan mo. Alhaji Sanferen, Alhaji Sanferen, Alhaji Alseni Dalaba, ɓe fof ɓe nanay. Mi alaa ɓeya ko Alhaji Abdel Gadir, mi anndaa on ɗum Gadir. Ɓe jannde janngo, torike ma Allah. Hewti, kala ɓe jaɓaali ɗum ɗon, ɓen kadi haray ko Allah anndi ko waɗoyta ɓe. Haray mi huɗataa hay e gooto si Allah on jaɓi. Yo Allah waɗu barke e meɗen, yo Allah ɓantu fii meɗen, yo Allah okkor en pottal e peewal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗo kadi on nani ka, laɓani on ka. Awa. On faamaali han jooni onon. On yii kamɓe no woniri wo? No woniri wo? Mamadi Doumbouya no waawi warde ɗo hay million maninka gooto. Mais ɓe fof kadi ɓe wittiray ɓaawo Mamadi Doumbouya fii ta laamu ngun hewta e juuɗe Sellu. Ko non kamɓe ɓe woniri. Kamɓe de birdi birdi on, ɓe jokka e, ɓe waawa wona en. Ah, kamɓe. Jentoɗen ɗo bandiraawo men kadi ko wowlunoo ɗo, ɗe ɗo balɗe ko mi zuwinoo ɗo ko. Ko nii duwaɗen wakkilagol, hikka enen kadi. Si Lagine moƴƴay, ma pullo on, ma Sellu laamu. Ko nii, ko détermination. Sellu, wi'imi, wota feƴƴu e ma ittondiraaka. Wota feƴƴu e ma ittondiraaka si ko a ɓiɗɗo gorko. Ɓe wi'i mo ko a ɓiɗɗo gorko ka. Gente. A waɗi neeru, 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 han a ronki duuɓi 10 e goɗɗum. Wi'imi, si ko gootun heddii e leydi ndin, kun ɗon si kun willitoyii, si kun willitoyii, goonga kan fuɗa e leydi ndin. Wi'imi, ta accu dey, ta feƴƴu e ma dey, goonga fuɗaali, si a jaɓii. Si a jaɓaali, wi'i tambo karamol e bikki. Tambo karamol e bikki jinda. A yawɗa awɓe sooja ɓe iwtira ɓaawo buutooji immoo daroo. Si hon goonga hewti, a yi'ataa buutooru hay wooturu, ko ente tun yi'ataa. An e ɓee jooɗiiɓe dow men, no wara en, ittondire maɓɓe. Wi'imi, hay si ko gootun heddi, si kun ɗon willitoyi, goonga fuɗa e leydi ndin. Ko ɗum mi wi'i ma. Wallahi. Ɗum mi suuɗaali ma ɗum, si tawii ɗa faalaa jannge kise, si a faalaaka. Wi'imi, naata e ɗumaaji ɗum annoɗaa ara ɗo, yinna aɗa jogii karamo e bikki. Goonga, goonga, ɗum lamminaali ma Lagine ɗon. Ngal naata e serdu, ngal yalta e serdu, si laamu, si fuɗa e ndii leydi, wallaahi billaahi tallaahi. Oɗo no rotti e wootere. Himo rotti e wootere. Jooɗiiɓe ɓen ko wonɓe e men ɓen kadi hino wuytiri ɓaawo makko no sifaade fii men. Wi'imi waɗu gunndoo, hannde fof waɗu gunndoo. Min ni her fettu leydi ndin haa ndi laaɓa. Si a jaɓii, si a nana jaɓa, si a nana jaɓuɗa. An kadi ɗa maroy an e Rabbu samawati wal ardi ñaawoore. Wallaahi, ɓay o wi'i wota tooñu, kono si a tooñaama ta accu. A nani? Ko ɗum mi wi'i ma, yo audio naatu ka noppi ma, yaltira e nduya, naata e nduya. Sellu Dalen. Wi'imi, wota personne heddo e leydi ndin. Si ko gootun heddi, ɓayle heddoto gootun. Hakkunde an e Alla kun no si willitoyi, goonga fuɗa e onsay. Si a jaɓii, si ɗa nanana mi jaɓata. Feƴƴu e ma dey. Ta feƴƴu e ma, ta accu dey. A tooñaama. Leñol ma ngol tooñaama. Kamɓe ɓe tooña ɓen haa gasi, ɓe wonti e hoore men kadi. No yurmi, no yurmi yo Sellu, no yurmi Sellu. Sellu buy waraama ɓaawo ma. Sellu muññiɗaa, a alaa daɗude. A muññaaki, a alaa daɗude. Jooni non, ittondire e hettoɗaa. Ittondire e hettoɗaa, si ɗa nana jaɓa. Si a nanataa jaɓa, a ɗaɓɓaa ko geraa an kadi. Araa ka oɗo arnoo ɗon. Jallo Teli. O wi'i o artay ka leydi makko, o hulataa. O arti ka leydi makko, ɓe wari mo. Nafii, ganndal makko ngal nafii en. So wontuno ka leyɗe, o golliri ngal ton, haa goonga fuɗi. Kono ko jogagol ɓernde, inna mi arta mi ƴetta fittaandu an ɗum mi jonna gaño an, mi wattaa ɗum. Sellu ta waɗu ɗum dey, si ɗa nana jaɓa. A ƴettu fittaandu ma ndun adda jonna ayɓe ma ɓen dey, si ɗa nana jaɓa. Wonu ton, itta ton, itta ton, anndi itteteeɓe ɓen, ko an, ɗa naafiya majja itteteeɓe ɓen. Ittondiron haa yona, wi'i ma, hay si ko gootun heddi. A faami? Hay si ko gootun heddi, ɓayno e leñol ma ngol ɓe faalaaka ya laamu. Yo ɓen foppu, yo ɓe itte haa ɓe laaɓa. Billaahi wallaahi, na sama kala mi wowlan ma. Si a nani a jaɓii ɗum, awa si a nanaali jaɓuɗaa, ko haaju ma. Ko haaju ma. A waawi wa Jallo Teli. Porto ɓe wi'i wota wartu Lagine dey, o wi'i o aray. O ƴetti fittaandu makko, ɗum ari o jonni gaño makko on. O inni o Sekou Touré ko koto makko. Haa nde naa ɗum jokki en. Ɓe ƴetta mo Dalaba, ɓe wara mo Pita, ɓe ƴetta mo Pita, ɓe wara mo Telimile, ɓe ƴetta mo Telimile, ɓe wara mo Maamu, ɓe ƴetta sikkuɗen gasi, ronkuɗen bammbondirde. Ɓe Telimile ɓen, si tawi mo maɓɓe on, mo Dalaba on waraama ko maɓɓe, ɓe immoo, ɓe daroo, ɓe daroo, ɓe dartoo. Wano no région ji ɗin fof, Hay fus, haa jooni nguuru ŋaañaaki. Kono, on niisay, on niisay. Hirse nayi ñaamo mbay ko on weelaaɓe, ko on hooɗaaɓe. On nanii ɗoo kadi ka? Ɗum fow ko haalangol on tun ɓe ko contre leñol pullo woni, fow laamoto Lagine sinaa leñol pullo. Fop laamoto Lagine sinaa pullo. Fop laamoto pullo Lagine sinaa pullo. Jentee ɗoo kadi. Jentee ɗoo Dadis kadi. Ɗum fow ko fulɓe ɓen ko mi waɗu on réveil de conscience. Ko en immo wakkiloɗen hikka. Jentee ɗoo ko Dadis wolnoo kon. On a fait la guerre à cause de Cellou Dalein ici. Jentee. Eux tous disaient de procéder à l'audit pour éliminer Cellou Dalein. Jentee. J'ai refusé parce que je suis très réfléchi. Je me suis dit que le système de Machiavel, ils m'ont fait la guerre à cause de Cellou Dalein ici. Eux tous disaient de procéder à l'audit pour éliminer Cellou Dalein. Diallo. On faami. J'ai refusé parce que je suis très réfléchi. Je me suis dit que le système de Machiavel, ils m'ont fait la guerre à cause de Cellou Dalein ici. Eux tous disaient de procéder à l'audit pour éliminer Cellou Dalein. C'est pour éliminer Cellou, comme Diallo. J'ai refusé. Jentee ɗee système o. C'est pour éliminer Cellou Dalein comme l'autre là, comme, voilà, comme Diallo Telli. Onon fulɓe nde len wolana on e sukkude ko samakala. Ko en immo wakkiloɗen hikka. Ko waɗata o yo waɗu. Billahi, wallahi, tallahi. Jentee ɗoo kadi Dadis. Ko innunoo ɗoo, Maninkaɓe no sukkude Lagine laamu ngun si ko fii maɓɓe tun. Malinké, de Faranah, de Sékou Touré. Jentee, écoutez, Dadis. Jentee. Parasitus. C'est lui qui est allé dire aux hommes, écoutez. Jentee nan, où Dadis va dire, le pouvoir n'appartient pas seulement aux Malinké. Le général Lansana Conté, aux Malinké seulement. Il est honnête. C'est pas passé comme ça. Attendez. Vous voyez ? Il est là, ouais, ouais. Il est là. C'est lui qui est allé, Malinké, de Faranah, de Sékou Touré. Viens là. Écoutez, hein. Parasitus. C'est lui qui est allé dire aux hommes, écoutez, les Malinké ne peuvent plus commander 26 ans. Eh, on va prendre commandement. Écoutez, les Malinké ne peuvent plus commander pendant 26 ans. C'est pas passé comme ça. Voyez son âge. Il ne pouvait plus être avec nous. Tout ça, ce sont des témoignages. C'est pour vous dire que le peuple de Guinée, la population guinéenne, aucune ethnie n'est supérieure à l'autre. Cet homme a régné 25 ans, mais à un certain moment donné, il y a eu de la mafiosie, il y a eu un lobby, il faut la basse-côte, il faut ça. Des malhonnêtes, mais pas tous les riverains. Mais Dieu n'a pas accepté ça. Je ne suis pas venu au pouvoir parce que je suis l'homme le plus fort, parce que je suis l'homme le plus intelligent. Et ne serait-ce que ma corpulence, vous pouvez l'imaginer. C'est l'équité, l'honnêteté, la probité morale. Lui, vous pensez que c'est un fou, c'est un maudit, général de son état, avec toute la formation qu'il a, qu'il accepte avec les autres. Le ministre de la Santé, Diaby, un homme populaire, comme Ouedraogo Jean-Baptiste. Vous avez entendu ça ? On va répéter encore. Répétez ɗoo kadi. Jentee o vidéo très bien. Jentee heɓon hakkil seeɗa, non ? Jentee. Il est là, ouais, ouais. Il est là. C'est lui qui est allé, Malinké, de Faranah, de Sékou Touré. Viens là. Parasitus. C'est lui qui est allé dire aux hommes, écoutez, les Malinké ne peuvent plus commander 26 ans. Eh, on va prendre comme le général Lansana Conté, il est intègre, il est honnête. C'est pas passé comme ça. Voyez son âge. Il ne pouvait plus être avec nous. Tout ça, ce sont des témoignages. C'est pour vous dire que le peuple de Guinée, la population guinéenne, aucune ethnie n'est supérieure. Cet homme a régné 25 ans, mais à un certain moment donné, il y a eu de la mafiosie, il y a eu un lobby, il faut la basse-côte, il faut ça. Des malhonnêtes, mais pas tous les riverains. Mais Dieu n'a pas accepté ça. Je ne suis pas venu au pouvoir parce que je suis l'homme le plus fort, parce que je suis l'homme le plus intelligent. Et ne serait-ce que ma corpulence, vous pouvez l'imaginer. C'est l'équité, L'honnêteté, la probité morale. Lui, vous pensez que c'est un fou, c'est un maudit, général de son état, avec toute la formation qu'il a, qu'il accepte avec les autres. Le ministre de la Santé, Diaby, un homme populaire, comme Ouedraogo Jean-Baptiste. Écoutez, jente, ati nde goɗɗo no wolano laamu fii Lagine ɗo. Huunde fof ta pullo laamu Lagine. Tout sauf Cellou Dalein au pouvoir. Hein? Tout Cellou Dalein, sauf tout le monde. C'est-à-dire, fof laamoto Lagine sina président Cellou Dalein, leñol pullo. Yo maniti o vidéo, o vidéo ɗo, o Alay Sehuna. Hein? Alay Sehuna. On va écouter Alay Sehuna à l'époque. Aduna ko fus. Aduna ko waylolli kulle, uma jati, uma jati. Zéro. Jente ɗo Alay Sehuna à l'époque, hein? Sekouna Souma, président du CRDD de Tanene, représentant de la task force. Écoutez, Alay Sehuna. Hein, Alay Sehuna Souma, wona kolo, a tanan bende président na CRD président, biri nga président bende ka tanan. Écoutez. Ka Tanene menge, won fama nan tan fangore mairie ya kosi. Écoutez. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sallim. Yala yina ra to. Écoutez, hein. Écoutez. Na anda muna. Taruku na mara to, o nga wo ɲo sa daga ngo. Voilà. Dadi Sikandi. Mo ga confirmer kedi na kan seben. Ah, Dadi Sikandi. Général Dadi Sikandi. Karama mi na ga foto wi, amula mo ko mo ga fi ko ta fala. Général. Fala ne. Ah. Benu mi ga ta we, na mi ga na nga kedi seben, mo ko ta na seben. Aha. Collectivité na seben. Aha. Général Dadis, i candidat mane? I candidat ne mane? Mo ga seben wo ma président. Aha. Monsieur Capitaine David Kamara, président de la République, commandant en chef de l'armée. Et puis, regardez l'homme général. Général Dadis. Voilà. Awa, capitaine bara bindi général la to. Bindi général. Monsieur le général. Mamaya. Kabana pouvoir tongo. Démagogie. A kabe pouvoir tongo. Regardez Dadis, comment il riait. Ama senne collectivité am kubiri nara. Aha, écoutez, hein. Collectivité na ambiri na kerfe commune ma. ACRD li. Écoutez. Na ambiri na ga place, alu na ga place. Mi ga fana na be. Ana ga commune masara, ICRD masara. Wo muna fe kere. Kona ta to na mbuta na fe kere. Mbai babak mbu fe. Allahu akbar. Mugu tambara ma sebe to i ga candidat. Aha. Alay Sehuna. Mugu i sidori mene. Mamadi Doumbouya fanga candidat. CRD keme sagan, CRD tongo nani, 304 CRD nana be présent. Anun commune tongo sagan, anun solom sagan. Aha. 33, 38 communes. Mugu tanan be, mugu birin kuyna nagi. Ni peuple. Dadis na ka Dadis mara. Président na ka président mara. Ila lagina président yara. Ina me tuliti mi yora. Écoutez. Ala bansam mato. Ina Ala mato, Ala yabi na ibara peuple to. Na fudi kam fa yera, ina wani na yera, i peuple ka ina. Mutan da mamene, mu ga continue. Merci. Oui, il demande 200. 260. 260. Vous êtes d'accord ? La communauté internationale est là. Vous êtes d'accord ? Les ambassadeurs et les ambassadrices sont là. Vous êtes d'accord ? C'est la voix du peuple. C'est la voix du peuple. Pour ne pas condamner la Guinée, pour ne pas condamner les leaders et le président et les membres CNDD. Nous vous remercions. Merci. Awa, la Guinée ɲɛmaa, wona nono mamote, capitaine Moussa Dadis Camara. Salam alaikum, bonjour, bonsoir, j'espère que vous allez bien, j'espère que... Vous avez entendu ça ? C'était Alay Sehuna à l'époque. La vie, c'est zéro, hein ? Ah, Dadis, intana na be, i candidat mane. Mamadi Doumbouya, c'est dans le même chemin. Je montre toutes les vidéos là, c'est pour vous dire que ceux-là, ils ont des idées arrêtées contre le président Cellou Dalein. Maintenant, je vais vous montrer la vidéo. Pourquoi Sariba Coulibaly a été assassiné par Mamadi Doumbouya et Idi Amin et Bala Samoura et Wiyasanda Kouyaté. Écoutez, à l'époque la déclaration de Sadiba Koulibaly. Parce que Sadiba Koulibaly, à l'époque, il disait à Mamadi Doumbouya, ils n'ont qu'à respecter leur déclaration de 5 septembre là. Et ça n'a pas plu à Mamadi Doumbouya et d'autres personnes. Parce qu'ils ont vu, selon eux, Sadiba Koulibaly voulait que le CNRD respecte sa parole. Comme ça, dans leur tête là, quand ils vont respecter leur parole là, ils vont organiser les élections libres et transparentes, c'est pour remettre le pouvoir à Cellou Dalein. Donc tout ça là les a poussés à éliminer Sadiba Koulibaly. On va écouter ça ensemble. Écoutons. En un moment privilégié. Écoutez, hein. Donc, l'appel que moi je lance, que tous les Guinéens de tous les bords, écoutez très bien, que nous laissons nos égos, que nous laissons les a priori, et que tout le monde puisse venir ici se retrouver dans un débat franc et sincère. Dans un débat franc et sincère. Se dire les quatre vérités, les vérités les plus crues. Voilà. Que chacun expose ses griefs, ce qui a marché, ce qui n'a pas marché, et qu'à la fin, vraiment, le peuple de Guinée, dans sa grande majorité, puisse décider de son avenir. Je crois que c'est la chose la plus importante en ce moment. Voilà. Et il y va de la refondation de l'État. Il faut abandonner, la Guinée est au-dessus de nos personnes, la Guinée est au-dessus de nos orgueils. Il faut venir dire ce qui ne va pas pour qu'ensemble on puisse tirer les leçons. Le président de la transition a offert vraiment une tribune assez spéciale à cet effet. Je crois que les acteurs sociopolitiques doivent pouvoir saisir le ballon à rebond et vraiment saisir cette main franche pour venir discuter ensemble afin que vraiment le pays puisse continuer sa marche vers l'avant. Tout ce que la Guinée a eu comme victoire éclatante, nous l'avons eu dans l'unité. Le 28 septembre 1958 en est une illustration parfaite, s'il en était besoin. C'est à l'unisson total que le peuple de Guinée, comme un seul homme, a su dire non au système colonial. Et cela fait partie de notre histoire, des parties les plus glorieuses de notre histoire. Donc, on peut rééditer cet exploit encore, en laissant nos égos et en venant. Vous avez écouté, on répète encore Sadiba Koulibaly. Écoutez, hein, parce que tout ça là, je suis en train de vous montrer cette vidéo-là, parce que Sadiba, dans sa tête, comme c'était un homme intègre, c'est-à-dire un homme honnête dans l'armée républicaine, et c'était une façon de dire qu'ils ont fait le coup d'État contre Alpha Condé, il faut que Mamadi Doumbouya respecte sa déclaration du 5 septembre. C'est en regardant cette vidéo qu'on va comprendre beaucoup de choses. Pourquoi Sadiba Koulibaly était, c'est-à-dire, ils ont fait le forcing pour éliminer Sadiba Koulibaly. Parce que Sadiba Koulibaly, c'est-à-dire, il devrait être un élément très dangereux pour Mamadi Doumbouya ou Bala Samoura et Idi Amin. Parce que les gens là, ils avaient déjà une idée arrêtée d'éliminer tous les leaders là, surtout Cellou Dalein. Tout le problème qui se passe en Guinée aujourd'hui, wallahi billahi tallahi, c'est le problème de Cellou seulement. Si les élections ont retardé jusqu'aujourd'hui, c'est parce que Cellou qui sera vainqueur. C'est ça. Écoutons très bien comment Sadiba Koulibaly s'exprimait à l'époque. Et aujourd'hui, vous avez vu comment il a été assassiné, sauvagement assassiné. Écoutons. Premièrement, il faut camper l'événement dans son contexte. Écoutez, hein. Je crois que ces dernières années, il y a eu beaucoup de marches, beaucoup de manifestations pour réclamer le dialogue. Écoutez. Je crois que ce cadre en est un moment privilégié. Donc, l'appel que moi je lance, que tous les Guinéens de tous les bords, que nous laissons nos égos, que nous laissons les a priori, et que tout le monde puisse venir ici se retrouver dans un débat franc et sincère, se dire les quatre vérités, les vérités les plus crues, que chacun expose ses griefs, ce qui a marché, ce qui n'a pas marché, et qu'à la fin, vraiment, le peuple de Guinée, dans sa grande majorité, puisse décider de son avenir. Je crois que c'est la chose la plus importante en ce moment. Et il y va de la refondation de l'État. Il faut abandonner, la Guinée est au-dessus de nos personnes, la Guinée est au-dessus de nos orgueils. Il faut venir dire ce qui ne va pas pour qu'ensemble on puisse tirer les leçons. Le président de la transition a offert vraiment une tribune assez spéciale à cet effet. Je crois que les acteurs sociopolitiques doivent pouvoir saisir le ballon à rebond et vraiment saisir cette main franche pour venir discuter ensemble afin que vraiment le pays puisse continuer sa marche vers l'avant. Tout ce que la Guinée a eu comme victoire éclatante, nous l'avons eu dans l'unité. Le 28 septembre 1958 en est une illustration parfaite, s'il en était besoin. C'est à l'unisson total que le peuple de Guinée, comme un seul homme, a su dire non au système colonial. Et cela fait partie de notre histoire, des parties les plus glorieuses de notre histoire. Donc, on peut rééditer cet exploit encore, en laissant nos égos et en venant Donc, vous avez bien écouté la déclaration de Sadiba Koulibaly à l'époque. Voilà. C'est ça là qui les a poussés d'éliminer. Parce que pour eux, dans leur tête là, comme ils veulent maninkatiser le pouvoir de 58 jusqu'à aujourd'hui, comme ceux qui sont en train d'organiser à l'heure là pour éliminer tous les partis politiques, pour planter le fils de, c'est-à-dire l'ancien président de la République, feu Ahmed Sékou Touré, Mohamed Touré, pour placer son fils, c'est-à-dire comme candidat aux élections présidentielles là. Ouais, vous avez tapé poteau là. Mohamed, normalement, dans un pays normal, Mohamed, il a été en prison, il a des casiers judiciaires qui sont sales, sales, il ne doit pas même parler même de candidature en République de Guinée. Mais je vous ai dit, la Guinée, c'est un pays que tout est possible. En Guinée, tout est possible, hein. C'est le seul pays au monde comme ça, là. Il y a quoi là? Mamadi Doumbouya, vous êtes rentré encore dans mon téléphone? Ah, le pays là fait pitié, wallahi, billahi, tallahi. Ndi leydi no yurmi. Hara ko pullo kadi yiyata no darani contre pullo fii pullo ta laamu. Eh, kono no. Cellou Dalein no mari problème. Donc, on va écouter ici même. Tellement que les gens là n'aiment. C'est-à-dire, je vous ai dit, laissez Cellou Dalein en paix. Laissez l'homme là en paix. Vous avez même volé les élections 2020 là, 2020 là. Même pour réclamer les résultats là, Dieu, c'est-à-dire, Dieu est tellement fort, Dieu vous a montré ce que vous êtes en train de faire contre Cellou Dalein, c'est pas bon. Vous trichez les élections. Pour aller lire même, c'est-à-dire, les résultats qui sont falsifiés, la délinquance électorale, les résultats sont devant vous. Vous êtes incapable même de lire. Le karma de Dieu est venu prendre sa bouche. Allah ƴetti hunduko makko kon, soki hay janngugol fenaande ko ɓe windi kon, fii wujjugol élection on 2020, Allah kali hay hunduko kon. Ɗum fof Allah holli ɓe yo ɓe terto Cellou Dalein. Mais ɓe ɓati ɓe waɗi ka hoore maɓɓe, fof wonay lanɗo Lagine sinaa pullo. Hombo woni on pullo kadi? Cellou Dalein. Allah kadi holli ɓe ɗum fof exemple ji ɗin. Mais ɓe alaa daraade. Ils ne veulent jamais s'arrêter. Ils continuent seulement contre l'homme là. On va lire ça ensemble. C'est-à-dire incapable même de lire quelque chose qui est devant lui. De Nord. Écoutez, hein. 300, 33. 333. 303, 303 millions. Devant les diplomates, hein. 300. Tricher les élections pour Alpha Condé. 303 millions. C'est le travail de Dieu. 333 millions. Hey, l'imbécile là. 300. Ah. 303 millions. 330. 300. Ah, 35 millions. 300. Ah. 303 millions. 300. Eh Dieu. Non, Allah ko lanɗo. C'est-à-dire, Allah holli ɓe yo ɓe terto Cellou Dalein. Ɓe wujja élection. O yaha ɓe jonna mo no windi. O ara fenugol Allah kala hunduko kon inna ɓe terte Cellou Dalein. O ñangi o terte mo ko laamu makko ni. O yalta ɗo janngugol kaydiri ndi no windi e français. Ko aɗen le jannguɗo en. Fii janngugol Allah holla mo. Allah ferma hunduko kon. O inna wo 333, 33 millions, 333 millions, 33 millions. Ko honɗo waɗi ɗum? Ko doole Allah ɗen non. Ko Allah, ko doole Allah ɗen non. Ko doole Allah ɗen non. Eh? Si mi miijitike ɗo ko men arno Italie avant. Hari ko 94, 93, 94. Yo anndi on saa'i iwgol Côte d'Ivoire ara Italie ɗo, haray ko visa alaa. Ivoirien jo no wonno, no iwno Côte d'Ivoire ɗo. Haa hannde, goɗɗo kataaɗo wano on, haa hannde hari mi yaali ka nder aduna Allah on. Hari on tuma si Air Afrique ara Italie. À l'époque, Air Afrique rentrait en Italie ici, là, l'Ivoirien là. L'homme là, xiixata to fe madune e gira tanara. Vous savez, à l'époque, quand tu avais le passeport ivoirien là, tu pouvais voyager dans beaucoup de pays sans visa. Donc, c'était l'époque de Air Afrique là. Le gars là, qu'est-ce qu'il fait ? Il prend son passeport ivoirien, il achète le billet Air Afrique. Quand il arrive en Italie, à l'aéroport, on le retourne. Une fois, deux fois, trois fois, quatre fois. Cinquième fois, il est rentré. Ɓay o naati cinquième fois Italien ɗo, o ƴetti ɗo passeport kadi fenaande. O ƴetti photo makko, o kooli ɗum. Ɓay o naati ka avion ɗo, ko direct o naatiri Angleterre. O yahi woni Angleterre ɗo, waɗi duuɓi 5 tun, o heɓi nationalité kadi. On yi'i wakkilare nde, kala ko, c'est-à-dire ɗum fof ko doole Allah. Goɗɗo ko wakkili wo, o yiltama quatre fois, cinquième fois o naati Italie. O hewti Italie ɗo, kanko ini wo ko Angleterre o faalaa yaade. O ƴetti ɗo passeport goɗɗo, o ƴetti photo makko, o kooli e mum. O ƴetti billet ka aéroport ɗo kadi, o yahi directement Angleterre. O feƴƴoyi, o naatoyi. O woni Angleterre après duuɓi 5, o heɓi nationalité ton. On yi'i ɗum fof ko honɗum waɗi ɗum? Ko wakkilaare makko nden. Allah inni no tampay, mais o sakkitoray weltagol. Awa ko ɗum minnata ɗo président Cellou Dalein, yo ɓe wakkilo. Impossible n'est pas français. Yo ɓe wakkilo. O ɗi vidéoji fof mi hollay woni ni ko exemple. Ɓe wujji élection. Wano no président Cellou Dalein innata délinquance électorale. Ils ont triché Cellou Dalein. Ils ont pris la Cour constitutionnelle, la Cour suprême ou Cour constitutionnelle, là, je sais pas, la Cour suprême. Ils ont pris la Cour constitutionnelle pour dicter devant le monde entier où il y a les diplomates, pour lire ce qui est écrit devant lui. Dieu vient fermer sa bouche. Dieu le dit dans le message, arrêtez comme ça d'abuser Cellou Dalein. Il est incapable de lire ce qui est devant lui. Il dit 330, 30, 330, 30, 30 millions, 330, 30. Donc, on a même dépassé les Nigériens même. Nigeria qui fait 250 et quelques millions d'habitants. Mais les élections d'Alpha Condé, là, on a dépassé même Nigeria. On va écouter ça encore pour une dernière fois. Ko wakkilagol, he, ɓe waɗi en, haa ɓe waɗi en. Tawi muño hannde kadi. Tawi muño. Jente ɗo. Janngugol, il est incapable. Ah, hundo ko kon koolo. Écoutons. Vote en frère de nom. Wo, ndaare tawo. Wo, voix en frère de nom. Est-ce que c'est français même qu'il parle d'abord? Voix en frère de nom. Ndaare Allah ko waawi mari doole kon. Ndaare ko Allah kali hunduko kon. Voix en frère de nom. Est-ce que ça d'abord il parle français? Ça, c'est le travail de Dieu. C'est-à-dire le Satan est rentré dans son corps, psychologiquement et physiquement et mentalement, pour le pousser à dire des choses devant le monde entier, mentir devant le monde entier en flagrant délit, devant les diplomates là. C'est de jamais vu. Ça, c'est le pouvoir de Dieu qui faisait ça. Écoutons ensemble. Ah, il dit, vraiment, Dieu est grand, hein. Jente. Vote en frère. Via voix en frère. 300. Ah, 30, 30. 330, 30. 303, 303 millions. 333 millions. 300. Ah. 300. Hein. 30, 303, 303 millions. Les gens même sont étonnés même. Même l'homme, l'ancien ministre de la Défense est assis, il est dépassé même. Diané. Diané est dépassé même. 303 millions. Regardez, c'est Diané qui est là, là, il est dépassé même. 300. Ah, 33 millions. 300, 30, 303, 303 millions. 300. Boro, des criminels comme ça. Des criminels comme ça, vous n'avez même pas honte de vous acharner contre une seule personne. Une seule personne comme ça, là, on dirait il y a pas d'autre politicien en Guinée si c'est pas Cellou Dalein. Ce criminel de Doumbouya, là. Voilà. La Guinée no yurmi. On va écouter ça encore. Seulement pour éliminer une seule personne, hein, Cellou Dalein. Cellou Dalein est devenu des cauchemars pour eux. On va écouter ça. Éliminé du circuit politique parfois. Écoutez, hein. On porte des accusations comme ça. C'est comme, Il faut faire jouer ça, ɲande o ɲande. Ça, je pense, au cas précis, vers Guinée, contre Cellou. Cellou n'a rien fait. Cellou n'a rien fait. C'était l'air Guinée. Rien. C'est pas lui qui a vendu l'avion. Voilà. Mais on persiste à agiter cet épouvantail contre lui. C'est pas lui qui a vendu l'avion. Seulement parce qu'on veut l'éliminer. Les règles en la matière, c'est le ministre des Finances qui vendait les choses de l'État. Vous avez été membre du gouvernement, même un ministre, tu n'avais pas dans ton département à faire. C'est tout ce qui était des règles financières, c'était au ministère des Finances. Ça, j'ai dit cela parce que là, c'est trop. Celui qui a acheté l'avion, le témoin, Mamadou Sylla, il a dit lui-même que Cellou n'était pas concerné. Il a dit lui-même que Cellou avait même refusé qu'on le vende cet avion. Il l'a dit. Mais on persiste à garder cette affaire. Là, c'est pas normal. C'est pas normal. C'est une utilisation d'une affaire. Il n'a pas vendu. Il s'est même opposé. Mamadou Sylla dit que c'est le président qui a convoqué Cellou, le président de la République, pour lui dire, on va vendre l'avion là. Et Cellou n'était pas d'accord. Mais celui qui a acheté, c'est lui qui dit tout ça. Il dit il n'était pas concerné. Ça s'est passé entre moi et le ministère des Finances. Mais on dit non. Donc, il faut trouver un argument pour faire quelque chose à ce monsieur-là. Là, c'est pas normal. C'est pas normal, de... C'est pour ça que quand vous avez ces utilisations pareilles de la justice, ça pose d'énormes problèmes. Alors, je crois que la CRIEF, elle a intérêt à être à la hauteur des espoirs qui avaient été mis à sa création. Mais je ne suis pas convaincu que jusqu'à présent, elle ait démontré sa capacité à assumer ces espoirs-là. Donc, comme il fait tard là, on va parler demain encore. Et je vais vous laisser, bientôt dans vidéo qu'on va dire hande. Après la prière de 14 heures, il était 14h45. Vidéo lan waɗi hande, en jento ton vidéo après, hiwrondiroɗen. Parce que ɓe no sikkude, ɓe ɗaynay fow hikka. Vous avez tapé poteau cette fois-ci là. On wawata ɗaynugol hay leñol pullo hay gooto. Hikka affaire ngu laamu laaɓay pos. Quand Cellou va finir avec vous cette fois-ci là, vous allez respecter Cellou. Si Cellou Dalein gaynidi e mon ha hikka, ha ñande mayɗon on teddina leñol pullo, ha ñande aljama. Ɓe faamala e fuy taw. Si Cellou Dalein va finir avec vous cette fois-ci là, vous allez respecter l'homme là. Vous pensez que vous êtes trop fort à manipuler les choses. On a compris votre plan là, dire que vous avez éliminé les partis politiques, c'est comme ça là. Tout ça là, c'est des tape-tape à l'œil. Vous êtes en train de préparer Mohamed Touré là, pour qu'il devienne candidat pour faire face à Cellou. Parce que là, vous n'avez pas de chance. La communauté internationale en train de, c'est-à-dire, vous faire la, c'est-à-dire, en train de faire la pression sur vous. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut éliminer Cellou. Tout votre cauchemar là, c'est ça. Vous dormez, c'est comment éliminer Cellou. Vous vous réveillez, c'est comment tuer Cellou. Vous mangez, c'est comment éliminer Cellou. Cellou va vous fatiguer. Hakkunde ngal la Cellou Dalein yangay ɓe. Si ɓe immike, ni. Hein? Si ɓe immike, ko Cellou Dalein. Si ɓe waaloto, ko Cellou Dalein. C'est devenu du cauchemar pour vous. Une seule personne, hein? Non, le pays là fait pitié, hakkunde Allah. Ha ɓe la ɗaɓɓutude ɗo vidéo. Ɓe faaletaake pullo e laamu Lagine. Jamais! Tentino non Cellou Dalein. Ah! Alpha Condé wowluno ɗon yo miijiti. Wo hay so maayay, o waawataa jooɗagol à son vivant innugol wo Cellou laamike Lagine. Yo maanditi on vidéo ji Alpha Condé ka. Donc tan waɗu hoore mon a innay, ko ɗum minnata enen fulɓe, ko wakkiliɗen hikka wo en fanɗi. Parce que ɓe ko heen marani leñol pullo. Ɗum non na hannde fuɗɗi, ko gila 1958 ɗum fuɗɗi haa jooni ardiri ni. On nanii ɗo, ɓiɗɗo Sékou Touré waɗuɗo kaso, 7 ans de prison aux États-Unis. On yalta jooni, Mamadi Doumbouya na, on yalta ɗo, winna no weltani Mamadi Doumbouya. Ɓen na kadi wo so ari Lagine hikka, délai de la transition Mamadi Doumbouya, wo o walla e Mamadi Doumbouya, haa on délai kadi sota. Ɓe no yawi, ɓe no yawi Guinée. Les gens là n'ont pas de considération pour ce pays. Wallahi billahi tallahi. Et ils sont sûrs comme ça que la Guinée les appartient, hein. La Guinée appartient seulement à l'ethnie malinké. Le pouvoir est maninkatisé, tout est maninkatisé en République de Guinée. Mais vous allez voir à la fin. Vous allez voir. Vous allez très bien voir ça, cette fois-ci là, ce qui va se passer en Guinée. Vous serez surpris. Fow wonay surprise ɗo. Vous serez surpris, surpris, wallahi, billahi, tallahi. Continue. Continue à faire des choses qui ne sont pas faisables. Continue à faire des choses qui ne sont pas faisables. Jente ɗon ɗe kadi o vidéo ɗo. Ɗum fow hollete woni tun fii uddutugol gite onon fulɓe ɓen jooni. Jentoɗen ɗo kadi o vidéo ɗo. Jente ɗon na. Ɓe am, yiɓɓe am ɓe mi kafidi enɗan e diina. Jente. Mi hiwri ko mi lanndike sanaa wo alaa e mon ton, min miɗo e janko wonmi ɗo. Jente kadi. Ee, miɗo jenti ɗo yewtereeji mon ɗin. On lanndike ɓay mi yewtii ngol ɗaa konngol, ko honɗum waɗi ko enen fulɓe ɓen lamminno Seeku Tuure, honno waɗnoo si ɗum waɗi? O yi'i aduna ɗoo. Jente de. Hiɗa yi'a goɗɗo sikkaa ko giɗo maa. Giɗo maa, voilà. Jogitoɗaa. Ko nii Mamadi Doumbouya ɗayniri sen, ko nii o ɗayniri en 5 septembre. Jente de de. Mi faalaama kalugol vidéoji ɗin, non. Mais ɗum ɗo, Mamadi Doumbouya ɗum ɗon a fenay, ça là, ça va jouer. Honno waɗnoo si ɗum waɗi? Jente. O yi'i aduna ɗoo, hiɗa yi'a goɗɗo sikkaa ko giɗo maa. Ko giɗo maa. Hooloɗaa mo haa feƴƴita. Jogitoɗaa mo. Haldon. Kanko kadi o laamoto, an kadi o immoo, o jonni an kadi nden laamoyoɗaa. No gasa hara ko ɗum ɗon ɓe haldi. Ɗum non na maninka. Ɗum non na kappeere. Na kappeeje ɗe. O jooɗii o laami. E nder non ɗii duuɓi ɗi o laami fof. Ɓay menen hari men heɓii hakkil. Ɓe faalaaka vidéo on e jour. E ɗum le jour. CNRD. Groupe bandi. Fullaay Jallo wallunoo mo. O jooɗii o laami. E nder non ɗii duuɓi ɗi o laami fof. Ɓay menen hari men heɓii hakkil. Men janɗi si Seeku laami. On gelike. O jaɓaali fulɓe naata ko larme. Seedee ko ɗon o adii sodude en. O jaɓaali pullo naata ko larme, o jaɓaali pullo naata poliisi. E faalaaka vidéo un jour. Ah, ɗum le Jaɓaali pullo naata ko larme. Jaɓaali pullo naata ko larme. O jaɓaali. Habe fuɗɗitoɗen na, fuɗɗitoɗen. On lanndike, on lanndike. Jente moƴƴa na, partage, waɗe kerji ɗi, Mandela. Ko enen fulɓe ɓen Kappere ne waɗe, jente moƴƴa, enen fulɓe, ko en wakkilo hikka. Si ko pinka ƴe, kala ko ƴettete, mo enen kadi en ɗo laamu. Ko watte o, ko watte. Yi'a goɗɗo sikka ko giɗo ma. Hara ko gaño ma. Jogitoɗaa mo, haldon. Kanko kadi o laamoto, an kadi o immo, o jonne an kadi nden. Ɗum noon na ɓe maninkaaɓe. Gasara ko ɗum ɗon ɓe haldi. Ɓe maninkaaɓe ko ɗum na goonga. Sayfullahi Jallo wallunoo mo. O jooɗii o laami. Naamu. E nder noon ɗii duuɓi ɗi o laami fof. Ɓay menen, hari men heɓii hakkil, men janɗi si Seeku laami. On gelike. O jaɓaali fulɓe naata ko larme. Seeku Tuure jaɓaali fulɓe ɓe naata ka larme. Seeku Tuure jaɓaali de. Ko ɓiɗɗo on kadi arto laamagol e hikka kadi. Si ko Lagine sumayi. Jente. Seeku Tuure. O jaɓaali fulɓe naata gendarmerie e laamu Seeku Tuure. O jaɓaali. E nder ko laami kon fof. Ɓatti himo anndi fulɓe ɓen no mari ganda. Militairejo. Gradijo yo militairejo ɓe nawɗo ko pullo e laamu makko. Jamais. Mi yewtude on hannde goɗɗum. Wata en yawan Lansana Konte. Naamu. Yo Allah on yaafo mo. Amiina. Ko fii Lansana Konte laami. O accintini norme. O accintini ƴantugol fii sanse. O accintini ƴantugol banana. O accintini ittugol juuti. Ko Lansana Konte ittunoo ɗum. o ittanno en ɗum. Donc, tawi faalaaɗo o naatay ka militaire. Ko on tumanti fulɓe seeɗa naati ka militaire. Kono anndi, hari ɓe wowtaano kadi heɓuɗen indépendance. Laaminooɗo on adanooki waɗude haa ɓe fulɓe ɓe yiɗa naatugol l'armée. E fewndo laamu Seeku Tuure, tawi fayda pullo fof dogi yalti. So on ndaari e leƴƴi Lagine ɗin fof, ko fulɓe ɓen ɓuri heewude Sierra Leone. Ko kamɓe ɓuri heewude Liberia. Ko kamɓe ɓuri heewude Mali. Ko kamɓe ɓuri heewude Guinée Bissau. Ko kamɓe ɓuri heewude Sénégal. Tawi fof dogi. A suustaa yeeyude, a suustaa jogaade goɗɗum, a suustaa hay sunnude nebban ɗan uura. Mi yeeto hannde, hara a suustaa sunnude nebban ɗan uura, ukka barsale ɗan uura. Kawte ma ɗe wullitoto e hoore ma. Ɓe waɗete problème. Hara ko ñaamataa kon, ko yaa suuɗo. Ko ɓay non Lansana Konte ari jooɗike, o inni fulɓe ɓe, o inni fof ko gootum. Fulɓe minite, fulɓe faalaaɓe naatude naati, leƴƴi ɗin fof naati. O ɓuttinani fof, o acciti mo bee yeeyri no faalira, mo bee darniri no faalira, mo bee gerdi no faalira. Woni yimɓe ɓen heɓi indépendance e nder leydi Lagine ndin, ko e nder laamu Lansana Konte. Ko Lansana Konte iwnoo, ɓay Alpha Konde ari, o inni wo ka Seeku Tuure haaɗunoo ɗon, ko ɗon o fuɗɗitoto. O adii ko honɗun o waɗi? Wano Alpha Oumar en tawnooɗo ko hooreejo militaire, ɓen fof nangi ɓe, o faamini ɓe no formani mo kun. O sokki ɓe haa no faaliraa non. Luttuɓe fulɓe, luttuɓe tawnooɗo ɓe no gradi, e soosoɓe tawnoo no gradi, ko ɓen imminanoo délégation, o faamini mo imminde ɓe délégation Liberia. Ko ɓen luttunoo ka hélicoptère. Ɓe wari ɓe ka nder hélicoptère. Yaltaama tun ɓe luttuɓe ɓen, o nangi ɓe. Seedee mum, wano Yaya Sow, ko honɗun jogitii on haa weetaango hannde? Wanaa gouvernement o bonni, ko kanko e kawraawo makko, baaɗiraawo makko, yeddondiri. Jooni non on inni yaafike. Alpha Condé sokkii mo haa immike, oɗo ka lutti haa hannde kono ɗo jaɓaali mo accitude. So ko bii law wonnooɓe jaɓaali fontoɗen. Min non ko honɗun? Min ko metti lan ko jooni haa tawata mi ɗuuɗataa naatude ga. Ko honto mi hollirnoo ko marirɗen doole, ko ɗon fof jaɓaali. Ko ɗon yimɓe ɓen salino. Min enen en mara militaire, en mara ko walla en. Kono yen jogito nafa men kan, hay haaju dugulaano hewta. Hay haaju dugulaano hewta. Sa hewtii jooni nokkugol ñoge ɗaɓɓitee paani un tuunu kun kun, ko kun ɓuri jaasude. Mi inni ko honɗun mi faala, ɓay ko nii ɓe woni e jogorde. Kala pullo tawɗo ko njulaajo, addoowo marchandise, wata o addu. So waawataa wonirde nii tan, buuɗi makko ɗin bonu. Leyɗe kawte men ɗen ɗoo fof no woodi. Ko naɓuɗaa, yawɗaa, waɗɗaa business ma, o ari siisoye. Jentee de, mi woni. Yo fulɓe ɓe yo salo. Mo bee soka bitikaaji mum ɓe soka. Chauffeur ɓe darna otooje mum, teelaaɓe soka atelierji mum. Juɗooɓe bireedi hara juɗaali. Ɓe wattaa ɗum. Foppu daro hay si ko balɗe 10 pet. Ɓe wat- On tuma to yi'ayno, en faamondirayno e maɓɓe. Ko faalɗen wo en huuwondirayno. Kono yimɓe ɓen jaɓaali. Ko ɗum ɗon mi wowli haa mi ronki. Ɓe waɗataa ɗum fii Sellu. Ko ɗum waɗi si men fanki. Ko ɗum. O yi'i, mo ɓe no mari, enen doole men ɗen, ko fii jawdi men ndin. Ko si goɗɗo ñaami o haari, si o naaɗo adda becce makko e ma. Ko ɗum ɗon mi faalano e waɗe, ko yimɓe ɓen jaɓaali, mi wowli haa mi ronki. Salaamu aleykum kadi yo siɓɓe am, siɓɓe am e mi kafide en ɗan e diina. Mi hiwri ko mi lanndike sanaa wo alaa e mon ton, min miɗo e jam ko woni ɗo. Ɗo alaa ko mi wolana on ɓuri ko ɓee ɗoo maaki kon. Alaa. Alaa ɗoo ko mi wola ɓuri ko ɓee ɗoo woli kon. Fow laamoto Lagine sinaa leñol pullo. Ɗum ɗon, ɗum non ɗon hiɓe décidé ɗum hay si ɓe maaye. Fop laamoto Lagine sinaa leñol pullo. Hay Santilo woli ɗum ka live ji makko ɗo. Santilo yalti ɗo, o waɗi vidéo, o wolani, o woli ɗum yeeso aduna lan fop. Tout, o inaali de Cellou Dalein. O ini tout sauf un Peul au pouvoir. On jentino on vidéo Santilo ka. Tout sauf un Peul au pouvoir. C'est ce que Sékouba Konaté m'a dit à Nice. On jentike on vidéo ka. Tout sauf un Peul au pouvoir. O inaali de ina, o ini kadi, il n'a pas dit seulement Cellou Dalein. O ini nous, les militaires, ko ɗum woni, Nous, les Malinkés militaires, en tant que nous sommes au pouvoir, aucun Peul ne va diriger ce pays-là devant nous. C'est clair. C'est clair, ça a été clair. Sékouba Konaté o taraaki, il a été clair, il a dit ça devant le monde entier même. Tout sauf un Peul au pouvoir. En tant que nous les Malinkés, nous les Malinkés, nous sommes dans l'armée là, tout sauf un Peul au pouvoir. Donc, ko min nata en ɗo, ko wakkiliɗen wo en fanɗi. Ko wakkiliɗen ɗon wo en fanɗi. Ah, ɗo. Wallahi billahi tallahi. Ah ben, je cherche la vidéo de Santilo, je ne vois pas aussi. Honto vidéo. Ndaare kun paykun laba kun ko ɓe warunoo ka Lax ɗo, ndaare. Ndaare hakkunde mon e Alla. Ndaare ɓiɗɗo pullo. Enen. Min ni en immo ƴetten pinka. Dumbuya ko pinka ƴetti itti Alpha Condé. Enen kadi ƴetten pinka itten mo. C'est-à-dire, 2 fois 2 ko 4, na 10, na 30, na 40. Il a pris les armes, il a enlevé Alpha Condé au pouvoir. On utilise le même système qu'il a utilisé. Le même système que Mamadi Doumbouya a utilisé pour devenir président. On utilise le même système. Le même système. Bâtiment ɓe hulata Allah. Fii laamu ngun hiɓe wakkili ɗum hay si ɓe waray Lagine fow, ɓe hibbay ƴiiƴan Lagine fow. Mais les gens là ne sont pas capables de laisser le pouvoir comme ça là. Ils sont prêts même pour tuer tous les Guinéens. Tous les Guinéens. Mais ils ne vont jamais vouloir laisser le pouvoir là. Tentini non innugol pullo wona e président yeeso ɓe. Wow! Wow! Wow, wow, wow. Ɗum ɗon haray woni nanga def. May feren. Kappere nden kela jooni Gambine. Accu de, accee mi holla ɗi vidéoji hannde. Ko fii fulɓe ɓen yoɓi hakkil seeɗa, uddita hakkil maɓɓe ɗin seeɗa, ɓe annda fii laamu ngun na sama kala. Mamadi Doumbouya ɓatti faalaama nangeede naɓe kaso. O anndi ɗo Alpha Condé faalaama omo terasugol. Ko ɗon o wakkili, o ƴetti pinka, o formalise o ɗo coup d'État, kanko e Manika ɓen, ɓe renverse Alpha Condé. Enen kadi sen faala laamu. No Mamadi Doumbouya waɗiri non, o wari fulɓe buy, o wari Guinéenɓe buy, o fenani Guinéenɓe. Mais la façon dont il a fait là, on fait le coup d'État, on le renverse aussi, et on invente une constitution aussi, et on va à la Cour suprême, la Cour constitutionnelle va valider aussi, on prête serment, on met les décrets, chaque jour décret, décret, on nomme les gens. C'est facile, hein, c'est pas compliqué. Il n'a pas été légitime, il a pris les armes, il a tué les gens. On peut utiliser la même chose contre lui. Jente ɗo, jente ɗo. La déclaration de Santilo à l'époque, tout sauf un Peul au pouvoir. Il n'a pas dit Cellou Dalein, au niveau tout sauf un Peul. Jente, écoutez. Il avait eu des problèmes avec le général. Tout sauf un Peul au pouvoir. Je l'ai accordé sans me faire payer, hein. Sans me faire payer. Pour mon cœur, pourquoi moi j'ai un cœur qui est assez... Et tous les Guinéens, ils me connaissent. Vous parlez de votre intervention pour obtenir la grâce présidentielle en faveur d'Alpha Condé. Non, la grâce présidentielle, c'est pas lui. C'est Monseigneur Gomez, c'est Coulibaly archevêque, c'est les imams, c'est les imams. On jentoto ɗo, c'est tout sauf un Peul au pouvoir. Gomez, c'est Monseigneur Gomez, c'est Coulibaly archevêque, c'est les imams, c'est les imams de la grande mosquée. Et moi-même, il avait eu des problèmes avec le général. Et moi, je l'ai accordé sans me faire payer, hein. Sans me faire payer. Pour mon cœur, pourquoi moi j'ai un cœur qui est assez... Et tous les Guinéens, ils me connaissent. Vous parlez de votre intervention pour obtenir la grâce présidentielle en faveur d'Alpha Condé. Non, la grâce présidentielle, c'est pas lui. C'est Monseigneur Gomez, c'est Coulibaly archevêque, c'est les imams, c'est les imams de la grande mosquée. Et la dame qui s'occupait du parti là avait participé, c'était comme à Bangoura, je ne sais pas son nom. Fatou Bangoura. Voilà, Fatou Bangoura. Ils avaient fait une déclaration que si Alpha Condé il sortait de prison, il n'allait jamais faire plus de la politique. Le papier, c'est une copie à l'ambassade de France, une copie dans les mains de Bangoura, secrétaire général, et une copie chez Monseigneur Gomez. Le papier, il existe. Moi, j'en avais une copie, mais je l'ai perdue. Sinon, j'allais le publier sur tous les journaux. Donc, c'est vous qui êtes intervenu pour C'est vrai, c'est vrai. Signe la grâce pour Alpha Condé. Voilà, c'est moi-même qui ai demandé au général Lansana Condé de signer la grâce. J'ai dit, c'est pas la peine de le garder en prison. Il va mourir ici, ça nous fait encore des choses. Laissez-le partir. Président Condé, pendant 2, 3 jours, il avait refusé. Après, il a accepté. Hein. Et c'est Bangoura même qui est devant moi. Le général a dit, faites le décret pour le faire sortir. Hein? Alors, Alpha Condé avait signé l'engagement selon lequel il ne va plus faire de la politique pour sortir de la prison. Tous sont partis, tous sont partis avec la dame là. Moi, je la connais même pas, je l'ai vue dans mon bureau quand ils sont venus discuter. Il paraît que maintenant, ils s'accordent même plus. Mais pensez-vous que l'opposition, lorsque l'opposition est allée en campagne électorale avec le candidat du RPG Alpha Condé, l'opposition n'avait pas cette information? Bon, je pense pas. Dalein, il avait l'information. Dalein, pourquoi il était avec moi de l'autre côté, ils n'ont jamais fait cas. Bon. Et alors, venons-en à la transition. Vous avez vécu la transition et les élections présidentielles en Guinée qui ont été très controversées et ces élections violentes et qui se sont déroulées dans une atmosphère de violence et de fraude massive ont porté Alpha Condé au pouvoir. Quel est votre jugement sur cette transition, sur les œuvres de Sékouba et sur l'arrivée au pouvoir d'Alpha Condé? Moi, je veux dire que Sékouba, il m'a déclaré à Nice, j'étais pas seul, il y avait mon frère avec moi. Et il a déclaré que jamais un Peul, jamais un Peul. Dalein, il a dit un Peul. Un Peul, il n'a pas dit général, Dalein. Président, il a dit un Peul, il ne mettra pas les pieds comme président en Guinée tant que les militaires, nous sommes là. Et tant que lui, il était là. C'était en quelle année? Eh ben, c'était à la conférence de Nice. De Nice, voilà, que le gouvernement français, je pense que ça fait 3 ans, hein, 2, 3 ans, hein, quand il avait pris le pouvoir, le général. Ça veut dire, pendant la transition, Sékouba vous avait fait cette Écoutez, pendant la transition, les Peuls eux-mêmes, les Peuls guinéens, pourquoi on est tous des Guinéens, ils ont trop fait confiance, ils n'ont pas contrôlé le scrutin, le scrutin a été falsifié à 1000 sur 1000. Alpha Condé n'a même pas pris 52, 53%. C'est Dalein qui avait plus de 67%. Dalein, il s'est laissé faire. Pourquoi Dalein, il est jeune. Il est jeune, il se laisse faire. Hein, il n'est pas allé au fond des choses pour contrôler. Est-ce que le général malien est arrivé? Et vous avez pris tous les opposants en Guinée pour les faire venir vérifier le scrutin. Le scrutin électoral, Dalein, il a gagné les élections. Et je vais vous dire autre chose encore. Comme maintenant, en parlant, ça me revient. Quand il y avait eu les histoires que Dalein ne voulait pas accepter les résultats, Alpha Condé m'a envoyé, m'a dit Kaba, qui c'est que c'est mon ami, et il m'a dit de dire à Dalein d'accepter, sinon les militaires reviennent encore au pouvoir. Et moi, je ne l'ai pas fait. J'ai dit à Dalein, prends ta décision. C'est pas à moi de te pousser. Même dernièrement, quand il avait convoqué, que Dalein a refusé, il m'a fait encore appeler de dire à Dalein qu'il accepte d'y aller. Ah, moi, j'étais neutre chaque fois. J'ai dit à Dalein, c'est vrai, j'ai dit, faites attention pour pas que les militaires reviennent au pouvoir. Ça, je l'ai dit. Mais je l'ai pas dit d'aller voir Alpha Condé. Pourquoi, qu'est-ce qu'il va voir Alpha Condé? C'est un faux type. Tout ce que vous lui dites maintenant, 5 minutes, il a oublié après. Bon, vous avez été un homme très proche de Lansana Conté et Dalein a été un homme très proche de Lansana Conté. Ouais. Ça veut dire, si vous avez fait confiance à Conté, Conté a fait confiance à Dalein, ça veut dire, dans cette transition, vous avez dû certainement avoir aussi un peu, c'est-à-dire le penchant vers l'alliance de Dalein, qui étaient tous des anciens de Conté. Ouais, mais Alors, est-ce que cette déclaration de Sékouba, Vous n'avez pas attiré l'attention de Dalein là-dessus ? Mais je lui ai dit à Dalein, je lui ai dit, je lui ai dit à Dalein. Et moi-même, il avait eu des problèmes. Donc, on jentike ɗon kadi ka. Voilà. C'est clair. Fow laamoto Lagine sina Pullo. Fow laamoto Lagine sina leñol Pullo. Donc, jente o vidéo ɗo hannde kadi, kon waɗi ɗo, après la prière, et il était 14 heures, 14 heures 45. Jente o déclaration on ɗo, non, maron kadi. Téléchargez kadi o vidéo de fii Alla maron mo. Coucou, bonsoir la famille, bonjour la famille, je salue tous les Guinéens partout dans le monde entier. Aujourd'hui, nous sommes le 1er novembre 2024. Aujourd'hui, c'est vendredi. Que Dieu accepte la prière de tous les fidèles musulmans du monde entier et de tous les Guinéens partout dans le monde entier. Chers Guinéens et Guinéennes, chers compatriotes, mesdames et messieurs, chers compatriotes, et partagez le petit direct là dans tous les groupes. Je ne vais pas durer sur cette petite vidéo-là, parce que là, je suis en train de donner, alerter l'autre là, comment il s'appelle, Baba Bari. Baba Bari, Baba Bari, prépare-toi, ton tour est arrivé. Parce que là, Idi Amin et Bala Samoura, et Spartacus Kaba, ils se sont associés pour dire, pour enlever Mamadi Doumbouya qui est trop, trop gênant. Écoutez-moi très bien, Baba Bari. Je ne te connais pas, hein. Je te donne seulement l'information là, en temps réel. À l'époque, quand j'étais en France, mes vidéos là existent. C'est comme ça que je me suis adressé au feu Saliba Coulibaly. Je l'ai dit qu'ils ont fait une réunion, Saliba Coulibaly qui sera éliminé. Il faut passer à la vitesse supérieure. Mais comme à l'époque, le clan Saliba Coulibaly, le petit clan ethno-malinké là, ils avaient dans leur crantologie là, dans leur tête là, que le pouvoir appartient seulement aux Malinkés. Je vous ai dit que Mamadi Doumbouya n'est pas venu sauver ce pays-là. Mamadi Doumbouya n'est pas venu sauver un Malinké. Mamadi Doumbouya n'est pas venu au pouvoir pour un Mandingue, ni un Soussou, ni un Peul, ni un Forestier. Mamadi Doumbouya est venu au pouvoir, il est en service de la France. Mamadi Doumbouya est venu en mission pour prendre la République de Guinée, remettre dans la main des Français. C'est ça, c'est ça la mission de Mamadi Doumbouya. Donc, vu tout ce qui va arriver encore en Guinée là, je vous ai dit, la guerre civile que les gens l'avaient déclenchée dans ce pays-là, cette fois-ci, il y a rien à faire, ça va se déclencher. Ça va se déclencher, feere mun alaa. Maintenant, Baba Bari, jento lan moƴƴa ɗo, jento lan moƴƴa ɗo. Mi haalante woni, ko woni arrande ma kon fewndo ɗo. E nder ɗo ɗe balɗe ɗo, ɓe waɗi complot. Saliba Coulibaly, e astafurlah, on no innete. Bala Samoura e Idi Amin, jooni ɓe ƴetti kadi Spartacus Kaba, ɓe ƴetti mo, ɓe waɗi mo ka côté maɓɓe. Acci ɓennude ɗo jooni, ittugol Mamadi Doumbouya laamu, ko an tun saloyto. Donc, an ya ƴetti hoore ma, ya waɗi hoore ma sadaka fii Mamadi Doumbouya, a leñol pullo. Ko an woni e protégugol Mamadi Doumbouya. Jooni Mamadi Doumbouya no hooli ma ɓuri ɓeya fow jooni. Ɓe inni ɗo jooni, ma ɓe waɗa complot, no ɓe ili, no ɓe arrêté, ɓe nange ɓe waɗe ka kaso. Si ɓe waɗi ma non ka kaso, ɓe kanse ɗo, ɓe ware. Kono ɓe waɗiri Saliba Coulibaly non. Si ɓe gayni ma non wargol jooni, mission accomplie, maintenant ɓe waɗa non jooni face à Mamadi Doumbouya. Min ni on, ɗo e nede 31 décembre, on yiyay ko woni arde ko. Et puis, mare mandito ɗon kadi, télécharge on o vidéo. O coordinateur, man e ɗo, coordinateur Baskot Maïka, lannaali taw. D'ici janvier là, il y aura plein de personnes encore qui vont mourir. Que ça soit côté de la prison, que ça soit même les grands, parmi les grands imams de la République de Guinée là. Vous allez entendre d'ici janvier là, d'ici l'année prochaine là, la mort des grandes personnalités aussi. D'autres même qui sont en prison là, et d'autres aussi qui font partie de CNRD. Même d'autres personnalités qui font partie de l'armée encore, de CNRD. Vous allez entendre l'assassinat de beaucoup de personnes et la mort naturelle encore de d'autres grandes personnalités aussi qui sont en prison d'ici l'année prochaine là, d'ici janvier, février là. Nous sommes aujourd'hui le 1er novembre. Gardez ma vidéo là, téléchargez. Hein? Et vous allez entendre la mort d'un grand imam aussi de la République de Guinée. Je ne suis pas un prophète, mais gardez cette vidéo, ce que je suis en train de vous dire là. D'ici l'année prochaine, d'ici aujourd'hui, nous sommes le 1er novembre 2024. D'ici février, début mars de l'année prochaine, là, vous allez entendre, ou d'ici fin janvier 2024 et 25, là, vous allez entendre la mort des grands imams en République de Guinée, des grands sages aussi. Ça va continuer. C'est une malédiction. C'est Dieu qui est en train de nous montrer que la chute de Mamadi Doumbouya ne va pas se passer devant beaucoup de personnes qui l'ont soutenu dans le mensonge. Ça, c'est le karma de Dieu, ça sera le message de Dieu pour tous les Guinéens. Vous allez voir. Vous allez voir, ça va se passer devant vous. Toute la majeure partie des personnes qui soutenaient Mamadi Doumbouya, les sages là, sur des mensonges là, Dieu va les éliminer un à un. Vous allez entendre, ça va se passer. Ça, c'est le karma de Dieu, c'est le travail de Dieu. Et Mamadi Doumbouya, parmi eux là, beaucoup ne vont pas assister à la chute de Mamadi Doumbouya. Qui fait ça là? C'est Dieu. Parce qu'ils ont trop menti. Les Guinéens souffrent. Les gens là sont en train de soutenir le sanguinaire, les psychopathes délinquants voyous là au pouvoir. C'est ça le message de Dieu. Vous allez voir, hein. D'ici janvier là, d'ici fin décembre là, beaucoup encore vont commencer à mourir. Que côté de la prison de Maison Centrale là, que côté des ministres, côté même de l'armée même, des CNRD qui sont avec Mamadi Doumbouya. Vous allez entendre d'ici fin décembre ou début janvier là. Nous sommes le 1er octobre 2024. Retenez bien cette vidéo et gardez-la. Téléchargez cette vidéo. C'est moi qui vous dis ça en connaissance en cause. Je sais pourquoi je suis en train de déclarer ça aujourd'hui. C'est pas fini. Après la mort d'Alaye Sèhouna, paix à son âme. Paix à son âme. Ça là, ça sera une leçon pour les autres aussi là. Ça va continuer, ça ne va plus s'arrêter. On y est. Ɓe wonɓe birdi birdinnaade fof wallugol innugol Mamadi Doumbouya. Yimɓe yawɓe Makka, haa yahi haa Makka. Yahi hajjoy. Yo supportude Mamadi Doumbouya e hoore fenaande. Ko Allah woni addude ɗum e hoore mum. Ko Allah. Ko Allah woni addude ɗum hoore mum. On fof fayda, ho gooto e mon jooɗoytaako ɗo ndaara chute Mamadi Doumbouya. Ko Allah woni wowlugol ɗum. Onon wonɓe e soutenugol Mamadi Doumbouya e hoore fenaande. Ko Allah woni waɗude ɗum. Fenaande ko faalɗon soutenugol kon laatoytaako yeeso mon. Ko ɗum mi faalanoo wowlangol on hannde. Hannde ɗon ko le 1er novembre 2024. Torike ma Allah, fattike ma Allah. Yo Allah jaɓan en ko juuluɗen kon. En fof hannde, e nder aduna Allah fof, kala wonɗo diina e nder diina l'islam. Hannde ko juma, yo Allah jaɓan en ko en juuluɗen kon. Hannde ko juma. Donc, chers Guinéens et Guinéennes, chers compatriotes, mi expliquani on complot que ɓe wala faala waɗde contre l'UFDG. Donc, j'ai été clair. Ɓiɗɗo Sékou Touré on ko naatu la Guinée, audita parti politique. Ko ɗon ɓe woni innugol ɗo, ɓe éliminude koye parti woye politique koye fof toso koye ɗo, koye non fof regroupe o ñande goo ya non jokka kadi. Ɓiɗɗo Sékou Touré on wonɗo naatude la Guinée ɗo e décembre ɗo, uddita parti politique. Donc, plan on fof faamike jooni. Donc, ɓe mooɓoya ɗo, ɓe fof ɓe na, ɓe woni contre Cellou Dalein, si élection yahaama, ɓe na 60, 200 et quelques partis politiques, e ɓeya ɓe trika kadi élection ji ɗin, ɓe wujja. Ɓe anndaa non ɗum gasataa hikka. Allahu Akbar. Ɗum gasataa hikka. 2010 ne sera pas 2015. 2015 ne sera pas 2020. Donc, Président Cellou Dalein, t'as découragé. Heɓu courage. Rien n'est impossible dans la vie. Rien impossible n'est pas français. Mandela, 27 ans, il est sorti de la prison, il est devenu président de la République. Alpha Condé, pendant 45 ans, après, on sait comment il est venu au pouvoir. Il n'avait même pas gagné les élections. C'était deal de Nicolas Sarkozy et Sékouba Konaté. Voilà. C'est comme ça ils ont pris victoire de Cellou Dalein. Ils ont remis Alpha Condé. Donc c'est ça. Celui qui veut nier ça, ça, je m'en fous de celui qui va dire que je suis en train de blâmer ici, là. Ça va, ça me lance au pôle Nord. La vérité, tout le monde connaît la vérité. Ce n'est même pas caché. Alpha n'a jamais gagné les élections en 2010 en Guinée. Jamais de la vie. Mais comme c'est un haineux, tout le problème qui se passe en Guinée aujourd'hui, le CNRD là, c'est grâce à Alpha Condé aussi. Parce que Alpha Condé n'était pas obligé de faire un troisième mandat. C'est ce qui m'énerve là. Quand tu parles d'autres seulement, Ouattara a fait trois mandats. Tel a fait trois mandats. Erdogan a fait combien de mandats? C'est pas la même chose. La dignité ne se paye pas, ça se crée. La parole est sacrée, sacrée. La parole, il faut respecter. C'est ce qu'on dit à Mamadi Doumbouya aujourd'hui. Sa déclaration de 5 septembre 2021 là, c'est ça là qui va prendre Mamadi Doumbouya. C'est ça là qui va prendre Mamadi Doumbouya. Crime contre l'humanité encore. Parce que le 31 décembre là, vous qui rêvez là, que Doumbouya sera président encore. C'est ça, je lance encore une dernière fois encore ce message-là à tous les grands partis politiques là, les trois là. Koundouno, Koundouno, Monsieur Sano, FNDC politique, FNDC politique, tous les autres, la société civile là, regroupez-vous, cherchez à organiser votre gouvernement à l'heure là. Immee, président Cellou Dalein, immo, cherchez à organiser votre gouvernement à l'heure là. Le mois de janvier là, mettez un nouveau gouvernement de la transition en place, même si vous êtes à l'étranger. C'est possible. C'est possible. Quand vous allez déposer un autre gouvernement de la transition à l'étranger, là, je vous ai dit comment ça va se passer. Les contrats de passeport, les contrats de quoi, quoi. Vous pouvez chercher des sociétés privées à Paris. Les transactions bancaires, là, nationales, internationales, là, on peut déposer tout l'argent là à Paris, dans les banques. C'est possible. Maintenant, quand vous allez déclarer ça maintenant, c'est-à-dire le nouveau gouvernement de la transition, il suffit seulement de dire à la CEDEAO de respecter la charte de la bonne gouvernance à son article 23. C'est fini, on le déloge. Comme ce qu'ils ont fait à Yahya Jammeh là. C'est l'article 23 de la charte de la bonne gouvernance de la CEDEAO. Mamadi Doumbouya ne peut pas venir nous, c'est-à-dire, lui-même dans ses propres chartes là, nous imposer, violer même ses propres chartes privées qu'il a inventées à son article 8 là. Il peut pas nous interdire aussi de ne pas jouir de l'article 20 de la charte de la bonne gouvernance de la CEDEAO. Donc, c'est ce que je dis là, il faut s'imposer sur Mamadi Doumbouya. Il a prêté serment sur le Coran. C'est lui qui a remis les copies à la communauté internationale qu'il ne sera pas candidat, ni lui, ni un membre de CNRD à son article 46, 47, 55, 65, etc., etc. là. C'est lui, Mamadi Doumbouya. 47 aussi, il a prêté serment sur ça, que s'il viole, c'est-à-dire l'article 47 là, que la loi n'a, c'est-à-dire qu'ils n'ont qu'à appliquer la loi contre lui à la rigueur. Donc, c'est clair. Vous qui rêvez là, c'est pour cela qu'il est en train de préparer le fils de Sékou Touré qui est sorti de la prison aux États-Unis pour créer son parti politique. Tous les 200 et quelques partis politiques vont dire qu'ils ont soutenu les gens là. Hey, ça ne peut pas marcher le système là. Si les élections vont se passer en Guinée cette fois-ci là, ça sera transparent devant le monde entier. Vous n'avez rien compris encore. Donc portez-vous bien, partagez le petit direct là dans tous les groupes. On se reprend demain. C'est-à-dire bonne nuit. Ciao, ciao.